Peb yam uas yuav ua rau koj muaj nyiaj sai nyob rau xyoo no yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas lub xwm tau hais tias khwv nyiaj npaum li cas los nyiaj tsis nyob tes li, yog ib tug tib neeg uas tsis muaj hmoo khwv nyiaj li. Los ntsib kuv nyob rau daim live xom ntawm no na. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tau ob peb hnub no tsis tau los live xom lawm na, vas xaum vas thiv kuv tsis tshua ua hauj lwm na yom. Yog li ntawd no, peb rov qab sib ntsib nyob rau hnub no hnub vas cas, hnub vas cas ntawm vas thib 3 ntawm lub 7 hli ntuj ua hauv, nej puas paub hais tias sij hawm khiav ceev npaum li cas li? Sij hawm khiav ceev npaum li cas li, lub caij lub nyoog mas nws mus sai heev, mus sai kawg nkaus li na yom. Nej puas lub xwm li ntawd thiab? Xab phob ntawm kuv, kuv lub xwm tau hais tias lub caij lub nyoog khiav pais sai heev li na yom. Tos me na, kuv kos tshe tso na, leej twg los lawm no pab kos tshe, kos like kos tshe hais kam lees cais rau kuv thiab, nej puas nco txog kuv thiab? Kuv nco txog nej txhua leej txhua tus li na. Tos me na, kos tshe tso na, leej twg los lawm no ces kuj tshe rau kuv thiab, tshe luas luas, tshe luas luas ib yam uas kuv xav muab coj los qhia rau kuv cov lub xim txhua leej txhua tus nyob rau hauv no. Vim li cas peb thiaj li yog ib tug tib neeg uas khwv nyiaj lawm es khaws tsis tau nyiaj li na yom? Maiv Ntxhais pab tshe rau kuv lawm los Maiv Ntxhais los? Yog li ntawd no leej twg los lawm thiab, leej twg los lawm thiab kos tshe rau kuv na. Pab tshe rau kuv na yom, hais kam lees cais rau kuv, kos tshe pais rau hauv klum Messenger tso na yom. Kuv muaj ib klum Messenger thiab, nej leej twg tsis xav phaj xov xwm zoo zoo, xav pom kuv live xom txhua txhua zaus txhua txhua hmo, kuv muaj ib lub klum Messenger xuam tua rau kuv cov lub xim txhab phob uas cov lawv nyam thiab caum tib tas kuv los tas li. Ces kuv yuav rub lawv mus rau hauv, ces thaum twg yog kuv muaj xov xwm zoo, kuv live xom lossis kuv muaj qhov free, kuv muaj dab tsi free free, tej yam dab tsi zoo zoo, txawm free txawm them nyiaj los kav liam, tab sis xov xwm zoo zoo no ces kuv yuav qhia ua ntej, ua ntej tshaj plaws rau hauv lub klum Messenger li. Leej twg xav nyob hauv klum Messenger xuam tua rau kuv, xav tham nrog kuv tau, kaw lus nrog kuv tau no ces neb nam nej sau ntawv xuam tua los rau kuv na yom. Tab sis no no mas neb nam rau cov uas npam nej nyiam kuv es nej caum kuv los, nej caum kuv los xwb na. Yog li ntawd no leej twg los lawm thiab os, nyob zoo os, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hmo no no ces yuav los qhia txog kev uas lub tswv yim khwv nyiaj, lub tswv yim khaws nyiaj, es tus xeeb ceem es coj li cas, yuav ua li cas yus thiaj li muaj nyiaj sai, yuav ua li cas yus lub neej thiaj li hloov, yuav ua li cas yus lub neej thiaj li tsis txom nyem lawm. Peb los mloog ua ke nyob rau hauv daim live xom no thiab kuv ntseeg tau hais tias yuav muaj nqe lo lus lossis muaj tej yam uas yuav ua rau koj twj hlub lossis tej yam uas koj paub lawm tab sis mas koj yuav tsis nco faj txog, lossis yog hais tias tej yam uas koj xav hais tias yam me me xwb tab sis nws kuj yog qhov teeb meem loj uas yuav ua rau koj tsis muaj nyiaj thiab na. Yog li ntawd no nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus, nyob zoo rau koj los lawm os, Maiv Ntxhais tus neeg zoo nkauj. Los lawm ces pab kos tshe rau kuv na yom, pab tshe rau kuv na. Ces yog li ntawd no leej twg los lawm thiab no ces kuj pab pas tas zes no yom, tshe rau kuv tau thiab na. Kuv lub xwm tau tias kuv muaj kev zoo siab heev li no yom, uas qee tsav qee yam uas kuv kuj tau pab tau rau nej na yom, kuv kuj tau pab tau rau nej thiab kuj muaj ua rau nej twm hlub, kuv kuj zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd no hmo no peb yuav los kawm txog ntawm kev uas ua li cas kom yus thiaj li khwv tau nyiaj sai, yus lub neej thiaj li hloov. Nej puas tau xav kem hais tias hauv yus lub neej ua li cas zoo nkaus li yus twb khwv tau nyiaj kawg li thiab na yom, yus twb khwv tau nyiaj kawg, yus twb muaj nyiaj kawg thiab, tab sis mas ua li cas zoo nkaus li hais tias zoo nkaus li yus lub hnab ntim nyiaj mas nws pheej to qab na yom, lub hnab rau nyiaj mas nws pheej to qab es zoo nkaus li yus twb khwv tau nyiaj ntau kawg nkaus li tab sis nyiaj pheej tsis nyob tes li na. Nej puas lub xwm li ntawd thiab? Leej twg lub xwm li ntawd thiab? Kuv yog ib tug tib neeg uas kuv pom tau hais tias kuv khwv nyiaj tsis keej no, kuv yog ib tug neeg khwv nyiaj tsis keej os. Kuv yog ib tug neeg khwv nyiaj tsis keej, tab sis khwv nyiaj tsis keej los nyiaj kuj tsis nyob tes li thiab. Kuv yog tus neeg es nws muaj npa nham txog ntawm nyiaj txiag na, ntawm kuv tus kheej na. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg es kuv ho muaj hmoo mus rau dab kev hlub, ces kuv muaj hmoo hais tias kuv tau tus hlub zoo, kuv tau tus hlub zoo, kuv tau tus txij nkawm zoo, ces nws paub txog vib thi kas es khwv nyiaj thiab khaws nyiaj thiab no ces qhov no thiaj yog qhov uas nws ua rau kuv au tua loj na yom. Kuv thiaj li muaj yeej tau rau ntawm txoj kev uas nyiaj txiag, ces kuv thiaj tsis nyuaj siab txog qhov ntawd lawm xwb. Tab sis lub sij hawm thaum kuv yog hluas nkauj, lub sij hawm thaum kuv yug nrog yus niam yus txiv nyob mas yus yog ib tug neeg es khwv nyiaj tsis keej thiab, muab hais ncaj qha yus lub xwm tau hais tias yus yog ib tug neeg es tsis muaj hmoo khwv nyiaj na yom. Nyob zoo rau koj thiab na li, nyob zoo os. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb kheb plab yuav ua rau peb muaj nyiaj sai thiab khwv tau nyiaj keej saum lub online, saum online lossis dab tsi los kav liam, koj ua lag luam online, koj ua lag luam dab tsi los kav liam. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias yog koj paub peb yam no lawm nws yuav ua rau koj keej, nws yuav ua rau koj muaj hmoo, nws yuav ua rau lawv hu, yog lus Hmoob no ces lawv hu tias looj mem zoo na, looj mem zoo ces zoo nkaus muaj hmoo na yom, neeg muaj hmoo lossis yog tias muaj pha las zoo ces nws yuav ua rau koj khaws tau nyiaj thiab koj yuav khwv tau nyiaj los nyiaj yuav nyob tes, nyiaj yuav nrog koj nyob ntev, nyiaj tsis yog tias los xwb ces pais, los xwb ces pais na, koj tsis muaj qhov ntawd na yom. Na li, nyob zoo rau koj na, leej twg los lawm ces kom share rau kuv thiab na yom, kom share rau kuv thiab vim tias maj maj peb yuav pib huam qhoj thib ib pais lawm, leej twg kom share ceev npaum li cas ces peb yuav pib sai npaum li ntawd xwb. Kom share sai npaum li cas ces peb pib sai npaum li ntawd mus, leej twg kom share tag lawm ces kom lej ib tuaj na. Kom lej ib tuaj na, Maiv Ntxhais tias share lawm os, ua tsaug ntau ntau na. Kom share tag ces kom lej ib tuaj na, vim tias kuv ib co niam tsev lawv tsis paub tias hnub no kuv los live sij hawm no. Tej zaum lawv mus pw tag lawm, los yog tias lawv mus tag lawm na, lawv mus qhov twg tag lawm ces los kav tsij los na yom, kav tsij los vim yog tias lub sij hawm nws yog nyiaj thiab yog kub xwb, nws muaj nuj nqis heev li. Peb tsum saib lub sij hawm kom nws tseem ceeb. Los lawm pab kom share rau kuv li kuv hais rau peb tias txoj kev uas nej kom share, kev uas nej share rau kuv no nej yuav ua koob hmoov luaj xaj nrog kuv pais ua ke, vim yog hais tias thaum peb share lawm na, qee yam uas peb txoj kev share ntawm peb, nws ua rau lwm tus twm lub, nws ua rau pab tau lwm tus, ces nws ua rau peb tau koob hmoov. Qhov uas nws ua rau kuv yog ib tug khu, kuv dhau los ua ib tug neeg keej muaj peev xwm nyob rau saum lub loj online no yog los ntawm txoj kev ua share. Txoj kev ua share, thaum uas lawv share tau daim clip, tau daim live ntawd los rau kuv tau pom na, nyob nyob kuv cia li pom, kuv cia li swb los pom ntawm Facebook no xwb na. Cia li swb los pom ntawm no ces nws ua rau yus mus mloog lawm, nws ua rau yus twm lub, ua rau yus paub qee tsav qee yam lossis tej zaum qee yam uas nws nyob hauv nej lub hlwb, nws daig hauv nej lub hlwb uas nej tab tom xav tau lus teb, nej share mus lawm lossis nej los mloog daim live no tej zaum nej kuj yuav tau lo lus teb nyob hauv daim live no los peb kuj tsis paub thiab. Yog li ntawd no peb sib cog mloog mus ua ke hais tias yog li ntawd no peb yam dab tsi uas yog yam uas yuav ua rau koj muaj nyiaj sai saum lub loj online lossis hauv koj lub neej na. Yog li ntawd no saum no yeej yog support kuv cov niam tsev ua lag luam online, yog qhov ntau tshaj plaws cov nej nyiam caum kuv ces yog cov peb ua lag luam online. Nej puas tau lub xwm hais tias nej yog ib tug tib neeg uas khwv nyiaj tsis keej lossis nej tsis muaj hmoo khwv nyiaj, nej ua dab tsi lawm los nej ua tsis tau na, yog nej ua dab tsi los nej lub xwm tau tias ua nyuaj nyuaj, support tshwj xeeb rau kev kam ua lag luam na yom, kev ua lag luam nyob saum lub loj online no ua li cas es, ua li cas yus yuav ua nyuaj ua luaj li, ua li cas es zoo nkaus li yus lub xwm tias yus mus tsis taus li, yus pom tau hais tias ua li cas lawv ua tau ntau tab sis mas ua cas yus ua tsis tau li, qhov ntawd yog dab tsi na yom, qhov ntawd. Kuv muab qhov no tua tso vim yog tias kuv support, kuv yuav focus support qhov no rau hauv lub koob no rau nej. Kuv yuav focus, nej puas paub hais tias ib yam uas nws yuav ua rau kom nej muaj pha las, nws ua rau kom nej muaj zog lossis nej dws ntum tau yam zoo zoo. Kuv cov niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus, qhov zoo thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau txheej niam no nej ceev faj nej txoj kev xav. Vim yog hais tias yus txoj kev xav no nws xam maj yuav rub koj nce los tau, rub koj nqis los tau tag nrho li. Tej zaum qee yam kuv tsis xav hais nyob rau saum nab phem no, tab sis kuv xav tws xas tim, kuv xav faj lo lus no rau nej txhua leej txhua tus uas cov muaj hmoo uas nej pom kuv nyob rau hauv kuv lub nab phem uas nej caum thiab tiv tas kuv los. Nyob zoo rau koj, Chi Li, Chi, koj lub npe hu li cas na? Chi Li no no los yog hu li cas? Tus me niam tsev, tus me neeg zoo nkauj, nyob zoo rau koj na. Ib yam uas kuv xav los tws xas tim na, los li cas tws xas tim, hais lus Hmoob hais li cas? Tws xas tim rau nej, nyob rau saum no hais tias, Yog kawg os, yog ua li ntawd zoo siab os, koj nyuam qhuav los koom kuv hmo no xwb los los yog koj yeej koom kuv los ntev ntev lawm os, zoo nkaus kuv nyuam qhuav pom koj xwb. Txoj kev uas nej ua neej nyob rau txheej no, lawv hu hais tias txheej no yog txheej uas pha la ngas, nws yog yub xas mais uas peb siv pha las, pha las yog siv txuj ci, yog lus Hmoob no ces lawv tias siv txuj ci, lus Thaib no ces lawv hu tias pha la ngas. Pha la ngas nws yog yub pha la ngas, yog yub pha la ngas uas yus xav li cas ces yus tau yam zoo li ntawd thiab, đừng đủ yam zoo li ntawd thiab, nws suav hnub suav hmo muaj zog zuj zus tuaj mus lawm txoj kev xav ntawm no. Yog li ntawd no, yam uas hnub no kuv xav los qhia rau nej thiab nqe thib ib hnub no peb yuav paub yog hais tias los ntawm yus txoj kev xav. Txoj kev xav yog txoj kev xav raug ces ua rau yus lub neej zoo thiab ua rau yus lub neej hloov. Nyob zoo rau koj thiab os Maiv Hawj, nyob zoo os, los hmo no xwb. Wow, li ntawd no zoo siab txais tos koj los koom kuv nyob rau hmo no thiab na. Me, tau ob hmo no tsis khoom los koom koj li lawm os, nco koj heev os. Los ob hmo no los kuv twb tsis tau los laij xwm lawm thiab os. Nyob rau vas xaum vas thiv no ces kuv so lawm na, nej puas paub hais tias, qhov no kuv mam li qhia rau nej thiab na yom. Kuv mam li qhia na, kuv mam li qhia rau nej hais tias vim li cas kuv thiaj li tsis los laij vas xaum vas thiv thiab. Kuv mam li qhia ib nqe rau nej na, tshe pub rau koj lawm, ua tsaug ntau ntau, thov kom koj muaj muaj hmoo ua dab tsi los kom muaj muaj zog thiab tau raws li koj lub siab xav uas nej cov txhua txhua nej cov uas nej tshe pub rau kuv thiab thov kom nej tau koob hmoov nplua mias rov qab los rau nej. Li kuv hais rau nej hais tias hnub no kuv los nyob qhov no, yog hais tias kuv los npeem pas, kuv los faib kev paub free free thiab dawb dawb nyob rau ntawm naj phem no rau nej xwb, los ua koob hmoov na yom, los qhia yuav koob hmoov. Nej cov nej los koom kuv, nej kom like kom share rau kuv los nej kuj tau koob hmoov nrog kuv, nej kuj tau luam xaj, nej kuj nrog kuv xaab pais ua ke thiab na yom, nrog kuv ua txoj koob hmoov los pais ua ke thiab, peb txhua leej txhua tus xaab pais ua ke na. Ces ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus na uas nej ho los share rau kuv thiab na yom, kom nej muaj muaj hmoo thiab nej tau txhua tsav txhua yam raws li nej lub siab xav li qhov nej ntshav tau. Yog li ntawd no, nqe thib ib los ntawm txoj kev uas yuav ua rau koj muaj nyiaj sai thiab koj lub neej hloov sai saum lub lauj online no yog los ntawm yus txoj kev xav uas yog. Vim li cas? Txhua tsav txhua yam hauv lub neej no yog los ntawm koj txoj kev xav. Koj txoj kev xav yuam kev los nws kuj yuav coj koj mus yuam kev, vim hais tias txhua txhua zaus uas peb ua dab tsi peb yuav tsum xav tso peb mam ua. Peb yuav tsum xav tso peb mam ua, yog peb tsis xav peb ua peb kuj yuav muaj qhov yuam kev tau thiab. Vim hais tias peb tsis paub hais tias xyov qhov ntawd yuav yog peb txoj kev xav los tsis yog, tab sis yog peb ua lawm peb mam xav ces qhov no yog ib tug tib neeg uas ua tag mam xav li lawv hais, ua tag mam xav, ua tag mam paub no ces nws kuj khuv xim thiab na. Yog li ntawd no, txhua txhua zaus uas yus ua dab tsi yus yuav tsum muaj txoj kev xav, yuav tsum xav ua ntej na, yuav tsum xav ua ntej. Zoo nkaus li nag hmo kuv hais rau kuv cov uas lub xim lawv los kawm nrog kuv VIP na, kuv hais rau lawv tias kev uas yus xav na zoo yam nkaus hais tias hnub no lossis hmo no yuav tsaus ntuj, yus twb xav lawm tias ub hmo no peb yuav ua dab tsi noj, peb yuav noj dab tsi na yom. Ces yus twb paub hais tias yuav ua dab tsi noj, yus twb npaj lawm, yus twb npaj tag lawm ces yus mam li los npaj cov khoom hais tias yuav ua li cas noj thiab yuav noj dab tsi nyob rau hmo no. Yog hais tias thaum uas txog kiag lub sij hawm es noj hmo lawm es koj tsis xav ua ntej, koj tsis npaj ua ntej no ces koj kuj tsis muaj dab tsi noj. Koj tsis paub npaj dab tsi ces koj kuj tsis muaj dab tsi noj kawg, hais tias noj mov qhuav ntse dej lawm xwb na. Nej paub, qee zaus ces kuv zoo li ntawd, qee zaus yog kuv xav tsis tawm hais tias kuv yuav ua dab tsi noj ces kuv hlab mij noj thiab kuv kib qe noj xwb na. Nej puas zoo li ntawd thiab? Nyob zoo os, tshe rau koj me, ua tsaug ntau ntau os, nyob zoo rau koj Ntxawm, Maiv Ntxawm tus neeg zoo nkauj. Hnub no koj siv tus Facebook no los los? Nco koj kawg li os, koj mus twg a? Ntu no kuv tsis pom koj los koom kuv li lawm es koj mus dab tsi lawm, koj puas noj qab nyob zoo os? Zoo siab txais tos na, zoo siab rau sawv daws txhua leej txhua tus thiab na. Neb puas xav li ntawd? Thaum uas yog tias yus ua dab tsi lawm es yog yus tsis xav, yus tsis npaj ua ntej ces thaum kawg ces noj qe kib, thaum kawg ces noj mov ntse dej xwb na puas yog? Noj kua txob, noj mov ntxuav kua txob xwb. Tab sis yog hnub no koj npaj siab lawm hais tias, nyob rau hmo no na kuv yuav ci nqaij noj na, kuv yuav tsum mus npaj nqaij lawm, kuv yuav tsum mus npaj nqaij hais tias yuav las kua txob ntsev li cas kom qab es yuav noj nqaij ci, lossis kuv yuav noj fawm, kuv yuav tsum npaj hais tias kuv yuav tsum npaj txuj lom zaub txhwb do, kuv yuav tsum npaj cov uas cov khab coj los rau nyob rau hauv lawm, ua li cas kom kuv cai fawm no qab tau laj siab? Mus nrhiav tua thees lawm. Koj tseem npaj siab mus nrhiav tua thees lawm puas yog? Zoo heev li, kuv mam li npaj ib lub zog los txhawb ntxiv rau koj na. Ua li ntawd na, nyob zoo rau koj thiab os. Paj Ntsig thiab tus viv ncaus Tim, nyob zoo os. Yog li ntawd no, July 4 os, July 4 tim nej yom, lub caij no July 4 tim nej ces koj yuav mus nrhiav luj qhab, koj yuav mus nrhiav tua thees lawm. Yog kawg, lub caij no nej yuav tsis tshua khoom lawm, kav tsij mus ua koj txoj hauj lwm, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas koj yuav muaj khoom zoo ntag na, kav tsij mus na na. Muaj dab tsi no los sau ntawv rau kuv tau yom, kuv nyob qhov no plhom yuav pab nej txhua lub sij hawm na. Ces yog ntawd no yus yuav tsum xav ua ntej, txoj kev xav yog txoj kev xav uas tseem ceeb heev li. Ib yam nkaus li, yog tua yam ib yam nkaus li tias hnub no nej xav los ua lag luam online kom nej tau nyiaj lab tuav ntawm tes, nej xav kom nej tau nyiaj lab tuav ntawm tes, tab sis mas nej twb tsis xav hais tias ua ntej uas kuv yuav muaj nyiaj lab los tuav ntawm tes na, es kuv yuav ua dab tsi es kuv thiaj li muaj nyiaj lab na? Hu, koj pom lawv live xot ces koj kuj live xot, koj pom lawv los muag khoom ces koj kuj muag khoom xwb. Tab sis mas tiag tiag ntawm lub ntsiab ntawm txoj kev uas nws ua rau yus muag khoom zoo, nws tob tshaj qhov uas koj niaj hnub tawm los ua xwb. Nws muaj yog hais tias daim plaub thiab nyob muaj rau hauv lub nruab nrog thiab. Yog hais tias koj pom hais tias lawv ua li cas koj ua li ntawd xwb ces txhais tau hais tias nws yooj yim dhau lawm. Yooj yim dhau lawm, txhua leej txhua tus ua ib yam nkaus ces kuj muaj nyiaj nplua nuj tag lawm. Tab sis yog vim li cas es lawv ho ua tau es yus ib txhia ho ua tsis tau, ib txhia ho muaj nyiaj lab tsheej tus no los tuav ntawm tes, ib txhia no ho tsis muaj ne? Qhov txawv yog dab tsi? Qhov txawv ntawd no ces yog hais tias cov neeg uas lawv muaj nyiaj lab los tuav ntawm tes tsheej tus ntawm no na, los tsho ntawm no na, vim hais tias lawv twb van phem tag lawm hais tias lawv yuav ua li cas li cas li cas, lawv yuav nqis tes ua li cas li cas es kom lawv tau nyiaj lab los tuav ntawm tes. Yog koj tsis paub txoj kev uas yuav los van phem los xav txog hais tias koj yuav ua li cas li cas no ces qhov ntawd nws yuav qeeb heev rau koj qhov kev uas yuav ua rau nyiaj lab rau koj thiab koj yuav muaj nyiaj sai thiab koj yuav muaj nyiaj ceev, nws siv sij hawm heev rau koj li. Ib yam nkaus li no, ib yam nkaus li no muab piv rau peb lub neej Hmoob xwb na, yog qhov uas nws yuav ua rau nej pom phaj tau yooj yim tshaj plaws. Hnub no yog koj xav hais tias kom koj muaj nyiaj lab, tab sis koj mus ua zog, koj mus ua zog ib hnub no tau, a tsam tias tau ib xees na, ib xees na nyob rau txheej no, ib hnub no ua zog tau ib xees xwb, tab sis kuv xav kom hais tias ib lub hlis no na, kuv muaj txog 10 lab na, kuv muaj txog 10 lab nyob hauv kuv li npas xis na, tab sis kuv mus ua zog ib hnub no tau ib xees xwb na. Es yog li ntawd no, puas muaj qhov hais tias, puas muaj qhov pes pais tau hais tias ib lub hlis no koj yuav tau 10 lab na? Kuv noog nej hais tias, yog hnub no koj ua zog ib hnub no ib xees xwb na, koj lub hom phiaj yog 10 lab, lub hli no koj toob kas 10 lab, koj xav muaj 10 lab, tab sis koj mus ua zog ib hnub no koj tsuas tau lais dai yog ib hnub ib xees xwb, koj xav tias pes pais puas tau thiab? Kuv noog nej tias mus puas tau thiab, puas tau thiab, ua puas tau thiab? Yog li ntawd no, ib hnub no kuv tau ib xees xwb na, 10 hnub no kuv nyuam qhuav tau 1 lab xwb na. Yog li ntawd no, yog hais tias kuv ua txhua txhua hnub os, txhua txhua hnub, ib hnub no muaj 30 hnub na, ib lub hlis no muaj 30 hnub kuv qhuav tau 3 lab xwb na, puas yog? Es yog li ntawd no, tseem tshuav 7 lab ne yuav los qhov twg los thiab yuav ua li cas kom tau? Yuav tsum paub van phem. Van phem hais tias yog kuv ua zog xwb, es yog tsis tau 10 lab ne kuv yuav ua li cas kom tau 10 lab? Lossis yog hais tias hnub no koj yog ib tug mej qhab online es koj los muag khoom saum lub loj online, koj los muag khoom saum lub loj online no es koj xav kom xyoo lub hli no koj muag tau 10 lab na, koj muaj 10 lab kam nplai na, koj muaj 10 lab kam nplai nyob hauv koj li npas xis na. Tab sis mas ib hnub no koj nyuam qhuav muag yog ib order ob order, ib hnub no koj nyuam qhuav kam nplai yog plaub tsib caug phav, ib xees ob xees xwb na. Es yog li ntawd no koj yuav ua li cas kom hais tias ib lub hlis no koj muaj kam nplai xum xum yog 10 lab nyob koj li npas xis na? Nws yuav tsum siv vib thi los xav hais tias yog hais tias kuv yam khoom no ib qho kam nplai no yog 50 phav na, es kuv yuav tsum muag npaum li cas es thiaj li tau 10 lab kam nplai toj ib lub hli. Ua qhov no mas siv hlwb me ntsis lawm. Siv hlwb los kev xav siv hlwb me ntsis lawm. Kev uas yuav ua rau kom koj muaj nyiaj nplua nuj koj tsis paub los วางแผน txog hais tias kuv yuav ua li cas, nqe ib nqe ob kuv yuav ua li cas yog kuv ต้องการ 10 lab. Koj yuav tsum muaj qhov koj ต้องการ, ตั้งหอเพีย thiab ตั้งเป้าหมาย qhov uas koj ต้องการ. Qhua nyob zoo rau koj, los yog koj tsis muaj เป้าหมาย dab tsi hlo li es koj tsuas yog hais tias kuv xav muaj nyiaj nplua nuj os, kuv xav kom kuv keej muag khoom os, kuv xav kom kuv muag khoom tau ntau ntau os, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb os no ces koj tsuas rau siab ua xwb, koj tsuas rau siab ua tias ไลฟ์สด txhua hnub, ua clip video txhua hnub, post duab txhua hnub li ntawd xwb. Nej leej twg zoo li ntawd thiab? Nej leej twg zoo li ntawd thiab? Leej twg tias kuv, kuv tsis paub tej ko li, kuv ces kuv tsuas yog tias rau rau siab ua xwb, kuv tsuas muaj lub hlwb xav tias ua li cas kuv thiaj muaj nyiaj, ua li cas kuv thiaj li keej, ua li cas kuv thiaj muag khoom zoo, ua li cas kuv thiaj muaj order, ua li cas thiaj muaj lub qhab tuaj, kuv tsuas xav li ntawd xwb. Kuv tsis paub xav hais tias yog hais tias kuv xav tau nyiaj npaum no es kuv tsum วางแผน hais tias ib lub hlis no kuv tsum muag khoom npaum no, lossis kuv yuav tsum ตั้งเป้าหมาย hais tias ib lub hlis no kuv ต้องการกำไร npaum li no. Nej puas paub tias ib yam dab tsi uas tseem ceeb tshaj plaws ntawm tib neeg, yog koj tsis muaj เป้าหมาย los vam koj tus kheej, ces nws yuav ua rau koj พลัง tsis sawv na, nws yuav ua rau koj lub zog nws tsis sawv na. Nws yuav ua rau koj lub zog tsis sawv ces koj hais tias tau los kuj tau, tsis tau los kuj tsis ua li cas. Tab sis thaum kawg yus kuj สงสัย tag li tias vim li cas ho ua tsis tau li thiab. Nej puas kheev xav li ntawd thiab? Txhua tsav txhua yam ntawd nws yog los cov neeg uas lawv muaj nyiaj nplua nuj, nws yog เคล็ดลับ ntawm มหาเศรษฐี uas lawv muaj nyiaj nplua nuj na. Lawv muaj nyiaj nplua nuj, ib lawv paub วางแผน, lawv paub วางแผนการตลาด, lawv paub วางแผน hais tias lawv txoj lag luam, lawv txoj hauj lwm no lawv yuav ua li cas. Es lawv muaj เป้าหมาย na, yuav tsum muaj เป้าหมาย, เป้าหมาย qhov tseem ceeb tshaj plaws na, muaj เป้าหมาย tas lawm na, muaj เป้าหมาย hais tias ต้องการ npaum li no toj ib lub hlis tas lawm na, lawv yuav tsum paub วิธีการ los วางแผน hais tias kuv yuav ua li cas kom kuv tau kuv lub hom phiaj ntawd los. Tshuav yog rau lub hli kawg ntawm lub xyoo 2023, koj puas tau muaj เป้าหมาย hauv koj lub neej? Koj lub เป้าหมาย puas tau ชัดเจน txaus? Nyob zoo rau koj Mis na, nyob zoo os, tau ntev lawm tsis tau pom koj thiab, nco koj kawg li thiab na Mis na na. Nej puas paub tias ib yam nag hmo kuv coaching kuv cov lub xim VIP pais kuv hais cas rau lawv? Lub sij hawm no yog lub xya hli ntuj lawm, ntawm 2023. Nws txog lub sij hawm uas nej yuav los ตั้งเป้าหมาย เพื่อกำหนดเป้าหมาย ntawm nej. Xav hais tias nej ต้องการ dab tsi ntawm uas lub xyoo no na. ความสำเร็จ ntawm nej lub เป้าหมาย yog dab tsi, qhov uas nej tseem ua tsis tau tau thiab nej ต้องการ dab tsi yog qhov uas nej yuav xav kom tshwm sim los rau hauv nej lub neej. Nej xav kom nej tshwm sim thiab nej tau li cas? Nej puas tau xav tau? Nej puas tau xav tau? Nej puas tau xav txog nws thiab? Los yog nej xav hais tias tseem tshuav yog rau lub hli nyuam qhuav yog ib nrab xyoo xwb, kuv tseem muaj sij hawm kawg. Tab sis nej puas paub hais tias lub sij hawm no rau pem nws yuav khiav ceev thiab sai sab plaws. Ib pliag xwb tam sim yog 8 hli 9 hli, ib pliag xwb peb twb yuav noj peb caug, peb twb yuav mus sau qoob sau loo, peb twb yuav noj peb caug, noj peb caug tas twb yuav npaj lub xyoo tshiab, twb rov qab xyoo tshiab dua thiab. Yog koj tsis ตั้งเป้าหมาย, nws yuav ua rau koj tus kheej no tsis paub hais tias koj yuav mus li cas. Zoo nkaus li kev kawm uas peb ตั้ง GPS, ตั้ง GPS lawm peb paub hais tias peb yuav mus kawg rau qhov twg na. Peb lub hom phiaj, peb lub เป้าหมาย no peb yuav mus txog thiab peb yuav pais nres rau qhov twg na. Tab sis yog thaum koj ua dab tsi na es koj tsis muaj เป้าหมาย, koj tsis muaj GPS li na, ces koj tsuas yog tsav tsheb pais thiab pais, pais thiab pais, koj lub tsheb no tseem muaj zog luaj twg thiab koj lub tsheb no tseem nrim roj ntau npaum li cas los thaum kawg yeej kawg tas. Vim li cas? Vim twb tsis paub hais tias yuav mus xaus qhov twg ne. Twb tsis paub tias yuav mus xaus thiab mus nres qhov twg ne. Ces kiag pais pais los los pais pais los los ces thaum kawg ces roj tas, thaum kawg ces tsis muaj zog lawm ces kawg nyob xob pus. Cov neeg uas lawv muaj nyiaj nplua nuj lossis cov neeg uas lawv สำเร็จ, txhua leej txhua tus lawv paub กำหนด lawv lub เป้าหมาย hais tias lawv ต้องการ kom lawv สำเร็จ li cas, sai npaum li cas, ceev npaum li cas, nyiaj npaum li cas, ต้องการ li cas, kom ละเอียด. Tseem ceeb heev li nqi no txhua leej txhua tus, cov lub xim hlub txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg tseem tsis tau kam num tej lub pauj mais pais kam num hmo no tau, yog ib nqe uas tseem ceeb uas nag hmo kuv muab rau kuv cov lub xim VIP, tab sis hnub no los haib free ntawm naj phem. Tej zaum koj tsam xav hais tias nws yog qhov lwaj tha ma das, tab sis qhov no yog qhov uas loj, uas nws yuav ua rau koj lub neej no mus tsis txog rau koj lub hom phiaj. Koj kheev ua lawm uas nws tsis xam nplej, koj ua lawm uas ua tsis tau, uas koj muaj nyiaj qeeb thiab koj muaj nyiaj tsis ceev thiab nyiaj los los nyiaj pais lawm, nyiaj los nyiaj pais, nyiaj tsis nyob lawm yog vim li cas? Yus tsis tau kheev taaj pauj mais, vaj koj lub pauj mais hais tias koj tooj kas qhuam xam nplej npaum li cas thiab ceev npaum li cas thiab sai npaum li cas. Kuv kheev yog tus neeg ntawd, kuv kheev yog tus neeg ntawd ua npem, ua pais xwb. Tsuas yog hais tias xav kom tau muag khoom zoo zoo, xav kom muaj nyiaj ntau ntau xwb, tsuas yog xav li ntawd xwb, tab sis tsis kheev los muaj lais la iam rau nraum ntawm yus lub hom phiaj pauj mais ntawm yus hlo li, tsis tau kheev taaj GPS rau yus hlo li, hais tias yus tooj kas dab tsi tiag tiag. Nqe thib ib, thaum koj muaj kev xav uas yog thiab tseeb, koj txoj kev xav uas nws yog lawm na, xav dab tsi na, xav tau dab tsi na, txoj kev xav ntawd na thwm tooj lawm na. Thaum yus muaj kev xav uas yog lawm, nqe thib ob, thaum koj txoj kev xav yog lawm, koj yuav tsum paub hais tias dab tsi yog qhov uas yuav ua tau nyiaj los rau koj, nyiaj yuav los txoj hauv kev twg los. Nyiaj yuav los txoj hauv kev twg los rau koj yog hais tias hnub no koj xav muaj nyiaj lab. Yog koj xav kom koj muaj nyiaj lab, nyiaj yuav los txoj hauv kev twg los rau koj? Thaum koj paub hais tias nyiaj yuav los txoj hauv kev twg los lawm, yog tua yam nyaij nyaij, online yog yam uas peb xaiv, uas peb paub hais tias nyiaj yuav los saum online no los lawm, tab sis ib txhia lawv hais tias, o niam laus, kuv coj coj me nyuam kuv tsis muaj sij hawm los ua clip video, kuv tsis muaj sij hawm los live xom, kuv tus txiv tsis txhawb kuv li, ua rau kuv qaug qaug zog li, ua rau kuv tsis muaj pha las tawm los live xom li. Niam laus, kuv tsis muaj nyiaj ntau yuav los nqis peev ua lag luam online. Niam laus, kuv tsis muaj kev kawm kev paub txaus uas yuav los nqis tes ua. Niam laus, kuv tsis muaj peev xwm txaus uas yuav los tawm nab koob, thiab kuv lub xwm tau hais tias kuv ua tsis tau, thiab nws nyuaj nyuaj rau kuv li. Thov koj teb kuv seb ua tau li cas, yuav ua li cas. Nej leej twg puas muaj qhov teeb meem li kuv hais los no thiab? Leej twg puas muaj qhov teeb meem li no thiab? Leej twg puas muaj qhov npa nham li no thiab? Nyob zoo rau koj thiab, oh my god, nyob zoo, nyob zoo rau koj thiab, tus viv ncaus. Leej twg los lawv kom tseg rau kuv. Nej leej twg puas muaj qhov npa nham no thiab hais tias kuv tseem keej tsis tau txaus, kuv tseem tsis tau muaj kev paub txaus, kuv tseem tsis, li cas, kuv tsis muaj sij hawm txaus na, kuv tus txiv tsis txhawb kuv na, kuv muaj li ko hais ko kiag ua mi na. Koj muaj li ntawd puas yog? Zoo heev. Li kuv hais rau nej tias thaum nej paub nej tus kheej tias nej muaj dab tsi, nej daig qhov twg na, npa nham yog dab tsi na, txhais tau hais tias nej paub, nej cam tau nej tus kheej lawm. Tab sis koj tseem tsis tau paub tias qhov twg yog koj daig, txhais tau hais tias nws tseem yuav hnyav heev. Kuv muaj thiab uas nej puas toob kas kev pab lawm ntawm kuv? Hmo no kuv yuav los plob lov qhov teeb meem ntawm no. Leej twg puas toob kas thiab leej twg toob kas, leej twg xav kom kuv chim yam tsha rau nej kom haib no ces tsa tes tuaj, tsa tes tuaj thiab kom tseg rau kuv, kom tseg rau kuv na, kuv kom tseg thiab tso. Kuv kom tseg rau kuv tus kheej thiab tso, haib kam lees cai rau yus thiab tso. Kuv kam tseg peb tseg rau kuv diam na na. Tseg rau kuv leej twg toob kas hais tias niam laus, kuv xav tau txoj kev tawm los ntawm qhov ntawm ko. Kuv xav na, xav puas yog? Xav tau puas yog? Xav tau kom tseg rau kuv, kuv yuav muab txoj kev tawm rau nej npe kom nej nyob tsis tau kiag li. Xav paub tias kuv tsis keej, kuv tsis muaj peev xwm, xwb os. Ua li cas yus thiaj tsis keej thiaj tsis muaj peev xwm puas yog? Mi Na, koj yuav tsum ntsib kuv, koj yuav tsum ntsib kuv nyob rau hmo no, thiab tsis yog ib qho laj npas uas koj los ntsib kuv nyob rau hmo no. Tshe lawm, ua tsaug yog mas me. Maiv Lug, nyob zoo rau koj. Nej yuav tsum ntsib kuv nyob rau hmo no yog nej muaj qhov teeb meem no. Nej puas paub hais tias qhov teeb meem ntawd nws tshwm sim los ntawm dab tsi? Nej puas paub tias qhov teeb meem uas tsis muaj nyiaj txaus, tsis muaj sij hawm txaus, tus txiv tsis txhawb, tsis keej tsis muaj peev xwm txaus no, qhov teeb meem no tshwm sim los ntawm dab tsi? Nej puas xav paub? Yog thaum koj paub qhov no lawm, txhua yam ntawd nws yuav raug daws tag nrho thiab qhov teeb meem loj ntawd cia li dhau mus ua qhov me me uas koj muab zuaj hauv koj lub xib teg tau yam uas ntsoog mos nyoos tau. Nkauj Mim, kuv muaj thiab ua hu. Yog lawm kuv yeej paub tias nej tsum ntsib li kuv, vim li cas? Vim hais tias kuv kheev muaj qhov no los ntau heev, xav paub heev li no Mi Na. Qhov no yog qhov teeb meem loj rau nej es nws khuam nej txoj hau kev uas nws ua rau nej mus tsis txog nej lub hom phiaj puas yog? Uas nws ua rau nej mus txog qeeb uas nej mus tsis tau caum tsis tau cuag nej txoj kev npau suav puas yog? Qhov teeb meem uas nej tsis keej, tsis muaj peev xwm, tsis muaj nyiaj, tus txiv tsis txhawb, tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus txhawb nqa, qhov no yog qhov uas nws ua rau nej mus txog qeeb rau nej lub hom phiaj puas yog? Yog li ntawd, qhov uas lub hauv paus uas yuav tham lais rau qhov no tau yog tsi? Zuag Hawj, nyob zoo os, koj hais tau kim tiag tiag li os. Mloog zoo zoo, nqe lus no tseem yuav kim tshaj. Kuv hais rau kuv cov lub xim xab mawm tias kuv xaj tuaj tos nrho loj online no los tau peb lub xyoos uas tsis muaj leej twg caum, tsis muaj leej twg tiv tas. Kuv tsam muaj kuv ib co tab sis mas npem kuv lub xwm tau hais tias kuv mus tsis tau deb qhov twg na, mus mus los los na zoo nkaus li hais tias zoo nkaus li tus me nyuj, tus nyuj es lawv muab ib txoj hlua khi lawm es nws mus tau thiab es nws mus tsuas yog hais tias mus tau ib nyuag puag ncig ntawd rov qab los xwb na. Pheej lub xwm tau hais tias ua li cas es kuv pheej mus tsis tau na, mus tsis tau deb tshaj qhov no ntxiv li vas. Thaj thaab thiaj tias kuv yog ib tug tib neeg uas nqis peev rau kev kawm ntau tshaj plaws li no. Kuv yog ib tug tib neeg uas nyiam kawm. Lawv hais tias kawm qhov no, lub tswv yim no yuav ua rau koj muaj nyiaj, lub tswv yim no yuav ua rau koj keej, qhov no yuav ua rau koj muaj peev xwm, qhov no yuav ua rau koj xam nplem tau sai, qhov no yuav ua rau koj muaj khoom tau sai. Kuv kawm tag nrho. Kuv yog ib tug neeg nqis peev rau kev kawm ntau tshaj plaws. Tab sis kuv lub xwm tau hais tias kuv tsis muaj sij hawm txaus los ua. Kuv lub xwm tau hais tias kuv nyob ib leeg. Kuv lub xwm tau tias kuv nyob ib leeg es kuv mus tsis tau na. Nej puas paub hais tias thaum koj zoo nkaus li tus nyuj es muab khi niam tus tswg es koj mus los mus los es koj mus tsis txog qhov twg na, nej puas lub xwm tau li ntawd? Oui, après, quand je finis travail, d'accord? Tiens, tu peux regarder téléphone. Oui, je regarde jusque là quand on aura fini. Ouais, d'accord, quand tu veux. Huv, yog tshaj li os. Yus kev npau suav nyuaj tiag tiag li. Huv, kev npau suav nyuaj puas yog? Vim yog yus tus kheej tseem tub nkeeg thiab tseem tos lwm tus. Yus tus kheej tseem tub nkeeg puas yog? Kuv tab tom nyob qhov koj ntag, qhov koj kiag ntag, qhov koj yog, vim yus tseem tsis tau rau siab txaus xwb. Mloog zoo zoo na. Thaum yus yog yus lub xwm tau hais tias kev uas kev kawm los yus kuj muaj, nyiaj los cas tsis muaj ntau ntau tab sis mas kuj tsis luaj twg thiab. Tab sis ua li cas nkaus li kuv pheej mus tsis txog qhov twg li. Zoo nkaus li yog tus nyuj uas pheej muab khi tag li, yus lub xwm tau hais tias ib txoj hlua khi rawv yus es yus pheej mus tsis tau txog qhov twg, mus tsis tau deb li na. Mus tsis tau deb li, nyob ib puag ncig ntawm qhov no nkaus nkaus xwb na. Kuv lub xwm tias tod mas nws muaj nroj ntsuab ntau heev li, kuv xav mus tod tab sis mas kuv pheej ntshai hais tias muaj dab tsi khi rawv kuv es kuv mus es tsam muaj dab tsi tshwm sim, kuv mus es tsam ua li cas rau kuv tus kheej na. Nej puas lub xwm li ntawd thiab? Nej zoo li ntawd thiab na puas yog? Nyob zoo rau koj nawb Nkauj Mim. Tab sis mas kuv xaab tuaj tom los rau peb lub xyoo. Lub xyoo no yog lub xyoo thib plaub. Kev uas kuv xam lej thiab kuv yug saum lub loj online yog xyoo thib plaub. Yog xyoo thib plaub. Peb lub xyoo ntawm no yog vuas pais vuas los nyob qhov qub nce nce nqis nqis nce nce nqis nqis los sis zoo li kuv hais rau nej tias phim qhaub phim os xwb na. Dab nkag dab tawm na, nce nce nqis nqis lub neej zoo li ntawd xwb, vuas pais vuas los qhov qub tag li xwb. Vim li cas? Qhov teeb meem yog dab tsi? Yog tim tib nqe lus no xwb. Nej haj tseem tsis tau tas xim cais dej khaj xam lej. Nej tsis tau txiav txim siab muaj yeej 100%. Lub neej txoj kev npau suav tsuas yog nej ntshaw xwb, tab sis nej tsis txiav txim siab yuav lub neej uas muaj yeej tiag tiag. Nej tsuas yog ntshaw thiab nej xav hauv nej lub hlwb xwb, nej tsis txiav txim siab muaj yeej tiag tiag hauv nej lub neej. Thaum uas kuv lub xwm tau hais tias kuv zoo nkaus li tus nyuj uas khi ntawm tswg tag li na, es kuv vuas pais vuas los tag li, nce nce nqis nqis tag li, uas kuv muaj txoj kev ntshai hais tias kuv keej tsis tau txaus, kuv tsis tau muaj peev xwm txaus thiab xyov hais tias kuv yuav ua dab tsi tiag tiag. Kuv yuav tav xim cai yuav xam nplem, qee zaus kuv tias kuv yuav, qee zaus kuv tias kuv tsis yuav, qee zaus kuv tias kuv au, qee zaus kuv tias kuv tsis au. Tab sis nej puas paub hais tias txij thaum uas kuv tig rov qab los thub thuas kuv tus kheej, kuv hais rau kuv tus kheej hais tias kuv tsis au lub neej zoo li no lawm. Kuv tsis toob kas yog tus neeg no lawm. Kuv toob kas kom kuv mus tau deb tshaj qhov no. Kuv toob kas kom kuv xam nplem pais ceev tshaj qhov no ntxiv lawm. Dab tsi tseem yuav khuam kuv tes kuv taw los qhov no tsis yog npa nham, qhov no tsis yog teeb meem. Thaum uas kuv tav xim cai, tav xim cai txoj hlua na, tav xim cai chua txoj hlua ntawd kom tu nrho na, tiag tiag lawm, nws twb tsis tawv li qhov koj xav, tiag tiag lawm twb tsis nyuaj li qhov koj ntshai ntawd. Nws ngaig tshaj qhov uas koj xav tau, tsuas yog koj tsis tav xim cai nws xwb. Tsuas yog koj tsis txiav txim siab nws xwb na. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav nyuaj tshaj kev uas koj tav xim cai xam nplem hnub no. Tib neeg thaum nws tav xim cai tiag tiag dab tsi npem, tsis muaj ib qho qhov ab dab tsi. Txhua yam ntawd tsis yog teeb meem. Kev uas koj hais tias ua tsis txaus, koj qaug zog, tsis muaj siab, tsis muaj nyiaj, tsis muaj peev xwm, yog kev uas koj tsis tav xim cai txiav txim siab ua nws tiag tiag. Vim hais tias tseem tsis tau tuag tau thiab ne. Kuv tsis ua los kuv tsis tau tuag tau thiab ne, kuv tseem muaj tus pab rau kuv tau thiab ne na. Tab sis mas thaum hais tias lub neej li no kuv au tsis tau, kuv nyoo swb tsis tau, kuv yuav tsum mus tau deb thiab ceev tshaj qhov no ntxiv lawm. Kuv tav xim cai xam nplem. Txij thaum ntawd los tsis muaj ib qho dab tsi yuav yog npa nham, tsis keej los. Yog nej paub vib tshav ntawm no, nej yuav nkag siab lub ntsiab no tob tshaj hais tias, yog tsis keej neb yuav ua li cas kom keej, yog tsis muaj nyiaj neb yuav ua li cas kom muaj nyiaj. Hu, qhia nej hais tias vib tshav ntawm no tsis tham ma das, tsis dog dig na, tsis yog ib tug tib neeg uas nyob nyob es cia lam ua tau na. Tab sis tus neeg ntawm no npem nws raug fwm thiab xyaum los mus muaj kev kawm npem xa xum kev paub hauv lub hlwb no los, tab sis tsis tau los siv li. Tab sis thaum uas nws tav xim cai npem, dej khaj xam nplem, cov kev paub hauv lub hlwb no tawm los, nws maj mam tawm thiab tshau ib qho zuj zus los rau koj tias ua li no, ua li no, koj tsis muaj sij hawm puas yog tsam kas koj lub sij hawm li no, koj tsis muaj nyiaj puas yog ua li no kom koj muag tau khoom, hais li no, hais li no kom lub qhab yuav khoom, hais li no kom muaj order tuaj, live xot li no, tsam kas nws yuav npem, nws yuav วางแผน ib qhab toom ib qhab toom rau koj tias ua li no ua li no npem, koj tus kheej no nws yuav coj koj kev tag nrho li na. Nej puas paub hais tias nej tus kheej no npem nws มหัศจรรย์ tshaj plaws na, nws muaj พลังวิเศษ tshaj plaws na, uas nws xam maj ua tau yam uas koj xav tsis txog hais tias koj tus no ua tau yam li ntawd thiab. Daim laij no npem tsis tham ma das. Ntxawm, nyob zoo rau koj, thov qhia kom kuv li cas, kom kuv dhau mus li koj na yom. Yog kawg os, vim tsis kam txiav txim siab tag nrho pheej ua ob peb lub siab na, txhua yam thiaj li tseem xav xwb yog lawm. Ua hu, laij no kim tiag tiag, ua tsaug rau koj. Yuav tsum tau tshem, tsis yog koj yuav tau tshem lawm. Zaub, kuv los tau ib xyoos lawm os. Nej puas paub hais tias nqe thib peb no nws yuav kim tshaj. Txhua txhua zaus kuv cov live xot, yog nej los mloog tom qab nco qab ntsoov mloog qhov thaib live nws yuav kim tshaj plaws. Nqe thib ob thiab thib peb nws yog nqe uas npem, nws yuav xoo pha las thiab nws yuav hloov nej lub neej tiag tiag na. Qhov khoom kim nyob rau qhov kawg na. Hu, nej puas paub hais tias nqe lus no, nqe lus no yog ib nqe lus uas kim heev na. Nqe lus no yog ib nqe lus uas kim heev na. Thaum uas nej nyuam qhuav los saum lub looj online, nej tseem yuav los ua si npem, chiu chiu, ua si vun pais vun los npem xav sim paub hais tias online ua li cas, ua puas tau nyiaj, ua puas tau, puas keej, ua puas lub neej puas hloov puas zoo tiag ne. Thaum nej nyuam qhuav los thawj thawj ib lub xyoo, ob lub xyoo ntawd, nej tseem xyaum xwb. Koj lub npe hu li cas? Kuv yog Khu Oo os, kuv yog Khu Oo Lauj nyob Fab Kis teb na. Zoo siab txais tos nej cov los tshiab hnub no txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no kuv yog Khu Oo Lauj, qhia muag online nyiaj lab nyob rau Fab Kis teb na, kuv nyob Fab Kis teb os. Nyob zoo rau koj niam laus A Xias, nyob zoo os. มื้อนี้ มาสวยแล้ว Puas yog? Kuv yuav tsum zoo nkauj txhua hnub li os, li kuv hais rau nej yog เคล็ดลับ ntawm kuv na, qhov uas kuv yuav tsum zoo nkauj txhua hnub yog เคล็ดลับ na. Nej puas paub hais tias thaum uas nej nyuam qhuav pib yog dab tsi? Thawj thawj lub xyoo ntawd nej nyuam qhuav los xyaum kawm paub online. Zoo nkaus li kuv cov lub xim kuv hais rau lawv tias nej yuav tsum tau pham dam ntawm kuv no pais. Tab sis ntawm kuv, kuv xaj tuam toom los peb lub xyoos. Tab sis nej tsis tham los peb lub xyoos li kuv es nej mam xam lej. Tab sis kuv muab ib lub xyoos rau nej coj pais ua xaj tuam toom, kuv muab เคล็ดลับ ntawm kuv rau nej na. Npem nej tau tham lab ntawm kuv los pais na, es pais ua ib lub xyoos xwb na, es nej xam maj los tau li kuv thiab deb tshaj kuv thiab mus ceev tshaj kuv tau na. Tsis tas hais tias nej yuav los peb lub xyoos li kuv plaub lub xyoos es nej mam li xam lej, nej mam yug saum online. Ib lub xyoos rau koj los kawm paub online thiab xyaum paub koj tus kheej es xaj tuam toom saum online xwb na. Dhau ntawd lawm lub xyoo thib ob koj noj luas luas saum online no pais. Nej xav hais tias nws puas khub khaj? Nej xav hais tias nws puas tsim nyog uas nej muaj ib tug khu ib tug phij liab ua tus qauv tus idol rau nej thiab na? Nej paub tias kuv cov khu ba a cas lawv los lawv xaj tuam toom los yog plaub tsib xyoos na. Tab sis kuv los li peb lub xyoos plaub lub xyoos no, kuv kuj tau tham lab los thiab na, kuv tau เคล็ดลับ los thiab na. Kuv twb los laib tias xu tas los, xu tas los los kuv tsis tau xaiv. Tsis, kuv tsis nkag siab koj Maiv Kos, ntuj los nag heev li os, mloog tsis tau li os khu. Mi na, tag kis koj mam los mloog os, tag kis nej mloog tsis tau no mam mloog no, ntuj los nag loj loj na. Vim hais tias daim live no nws kim heev na, peb tsis peb muab fom pab thuj fom. Yog kawg niam laus, tam sim no kuv tseem pib thiab xyaum kiag ntag os na. Zoo siab tau paub koj hauv online no, ua tsaug rau koj cov lus. Kuv mus ntau kawg li lawm os. Zoo heev zoo siab rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Nej puas paub hais tias thaum uas nej ua dab tsi lawm uas nej tav xim cai, nej txiav txim siab na, nej txiav txim siab npem thaum uas nej xyaum nej los nej a tsam yuav xyaum tiag tiag. Nej tseem xyaum hais tias kuv puas yuav qhaub tau rau online ne, kuv hais lus neeg puas yuav nyiam ne. Thaum nej los mas nej yuav muaj kev xav ntau ntau heev na, kev xav ntau heev li hais tias neeg yuav hais li cas rau kuv ne, neeg yuav xav li cas rau kuv ne, es kuv puas tsim nyog hais li no ne, kuv puas tsim nyog ua li no ne no na. Mas thaum los nej nyuam qhuav los mas nej tseem xav, nej tseem muaj tas kam ntau ntau mas nej tseem xav ub xav no ntau ntau hais tias xyov kuv yuav ua li no los zoo los kuv yuav ua li no los zoo lossis xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Pom tus pem ua los hais tias zoo, tus no ua hais tias zoo thiab. Vim hais tias thaum nej nyuam qhuav los nej tseem khuaj khu tsis tau nej tus kheej. Nej tseem khuaj khu tsis tau nej tus kheej ces nej tseem raug lawv muab nej rub mus rub los rau ub rau los ces nej zoo li lub npas loos es pais pais los los xwb na. Nej thiaj li tsis tau tav xim cai xam nplej. Tab sis mas thaum nej los rau hauv qhov game show online no lawm, nej vuas pais vuas los, nej leej pais leej los npem nej paub hais tias kuv ua li no lawm kuv yuav mag lawv noj, kuv ua li no lawm kuv yuav mag lawv noj lawm, kuv ua li no lawm kuv yuav tau noj lawm. Au, yog li ntawd no kuv tav xim cai xav, kuv tsis khe leej twg ntxiv li lawm. Kuv ua li no lawm lawv kuj nyiam, ua li no lawm lawv kuj tsis nyiam, yog li ntawd no kuv ua xab phob qhov kuv nyiam xwb xav. Vim hais tias kuv yeej ua tsis tau kom tib neeg nyiam txhua leej txhua tus, kuv cov lus kuv yeej hais tsis tau kom 100 leej 1000 leej hauv online no nyiam kuv tas li ces kav liam kuv ua li qhov kuv nyiam xwb xav. No ces thaum ntawd ces koj yuav tig rov qab los rau ntawm koj tus kheej ces koj yuav muaj qhuas muaj ntsais rau koj tus kheej. Koj yuav muaj qhuas muaj ntsais rau koj tus kheej ces koj yuav tsis khe leej twg li lawm. Qhov uas nej ua online nej mus tsis tau, nej qaug qaug zog yog vim li cas? Vim hais tias nej khe lwm tus ntau dhau lawm. Nej quav ntsej lwm tus ntau dhau lawm, nej pheej ntshai ub ntshai no ces nej thiaj li tsis kam tav xim cai. Vim yog hais tias nej pom tau hais tias cov neeg dang lawm, yuav yog hais tias txhob ua dab tsi yuam kev xwb, ua dab tsi yuam kev kiag mas neeg yuav muab tshem mas neeg yuav hais ub hais no ntau ntau ces nej lees txais tsis tau qhov ntawd na puas yog? Nej puas muaj txoj kev xav ntawd thiab? Kuv mas thaum ub mas kuv muaj txoj kev xav no ntau heev ces kuv tsis kam dang na. Kuv tsis a nus yaj rau kuv dang li, kuv piv kab kiag lawm na. Tab sis kuv paub lawm hais tias kheb lab uas nws yuav ua rau kuv muaj nyiaj lab, kheb lab uas nws ua rau kuv muaj nyiaj sai saum online no yog kuv yuav tsum dang saum online no, kuv yuav tsum xam nplej, neeg yuav tsum paub kuv. Yog kuv ua dab tsi lawm neeg tsis paub kuv, txhais tau hais tias nyiaj kuj yuav los nrhiav kuv nyuaj heev li thiab, vim nyiaj nyob ntawm neeg lawm ne. Es yog hais tias neeg tsis paub kuv no, qhov yuav ua tau nyiaj los rau kuv nws kuj yog o kam uas tsawg heev thiab. Yog li ntawd no, tav xim cai xam nplej, dang kiag. Yog ib tug neeg dang, yog ib tug superstar saum online no kiag seb. Thaum uas kuv tav xim cai, npem hais tias kuv leej pais los ntau qhov lawm, kuv xwm tau tias sub thaib kuv yuav tsum tau tav xim cai ntawm kuv tus kheej. Leej twg yuav hais li cas los kuv tsis khe li lawm. Lwm tus cov lus yuav tsis ua rau kuv qaug zog tag li lawm vim yog hais tias kuv paub tau lawm hais tias txawm kuv yuav ua zoo los lawv yeej tsis nyiam, yeej tsis muaj 100 1000 leej yuav nyiam kuv tag nrho. Yeej yuav muaj tus nyiam thiab tus tsis nyiam thiab. Yog li ntawd no tsuas yog hais tias kuv paub hais tias kuv ua dab tsi xwb ces txaus lawm. Kuv paub kuv tus kheej thiab kuv paub hais tias kuv ua dab tsi xwb ces txaus lawm, tsis cas pees uas txhua leej txhua tus yuav paub kuv na. Tsis cas pees tias txhua leej txhua tus yuav paub koj hais tias koj yog leej twg es koj los ua dab tsi na. Tsis tas a thib npais, a thib npais tsis muaj leej twg nkag siab koj. Koj yog a thib npais tau rau koj tus kheej thiab koj nkag siab rau koj tus kheej lawm ces qhov no number ib. Number ib, hem phum uas nws ua rau nej tsis kam tav xim cai yog qhov ntawm no, yog los ntawm nej txoj kev ntshai. Tshem koj lawm os, nyob zoo rau koj os Xis Las. Me hnub twg koj mam los qhia peb hauv kuj no? Os, hauv kuj los? Hauv kuj twg os? Hauv kuj qhia free los, los kuj twg na? Xis Las, lub twg os? Raws li kuv cov kuj kuv qhia tas lawm sub a. Kuv tsis tau pais, kuv xyaum sau ntawv na. Os, koj tseem xyaum sau ntawv na puas yog? Yog li ntawd ne nej hais puas yog? Yog hais tias koj tseem tsis tau txiav txim siab, yog los ntawm koj txoj kev ntshai no, tsis muaj dab tsi txaus ntshai tshaj koj txoj kev txom nyem. Cov neeg uas lawv los thuam koj thiab lawv los hais koj ntawd na, koj mus ntsia lawv lub neej me, lawv twb tsis muaj npaum li koj, lawv tsuas yog tau qhov uas los kov lub xov tooj. Pom leej twg ua dab tsi ces hais xwb a, pom leej twg ua dab tsi mas muab tshem pais, cas sib ceg rau ub rau no lauj. Tab sis yog koj focus pais rau kev xaab ntawm koj, mas koj tsis muab qhov ntawd coj los ua ib qho teeb meem thiab ib qho npa nham es nws daig koj txoj kev na, koj yuav mus txog sai tshaj rau koj lub hom phiaj. Neb xav kem zoo zoo na, cov neeg uas lawv xam nplem, lawv yuav tsis pais khe dab mas, lawv yuav tsis pais khe lwm tus ub tus no. A cas Npa Dim nej puas paub? A cas Npa Dim yog ib tug a cas phav lav saum loj online, nws yog kuv ib tug a cas. Nws hais cas? Yog koj thiab kuv wb tsis nkag siab ces kuv muaj nab thib nplov koj pais xwb. Kuv tsis khe, kuv muaj nab thib npaiv npais koj xwb. Kuv tsis nrog koj tham thiab, xiam ves las. Nej mus mloog cov khu ba a cas uas lawv dav thiab lawv loib lab phav lab rau saud lawm me. Lawv tsis lam mus khe leej twg ua dog ua dig na, lawv puas muaj leej twg thuam lawv? Muaj ib yam nkaus. Me, kuv pom tau tias koj nquag heev li os. Kuv pom tau tias kuv nquag heev li los? Hais txog ntawm online ces kuv yeej lav tias kuv nquag heev kiag. Hais txog ntawm online ces kuv yeej lav hais tias thaum kuv tas xim cai na, thaum kuv tas xim cai cas au mas laus, kuv rau siab ua, tab sis kuv tsis hnov hais tias kuv sab. Kuv tsis hnov hais tias kuv sab thiab kuv tsis lub xwm dhuav nws. Qee zaum a cas yuav sab tab sis kuv so. Kuv paub cav kas, kuv paub cav kas kuv zoo, kuv paub cav kas hais tias kuv tseem ua kuv nab thib uas, ua hu, nqe no yog nqe thib peb mam li qhia rau nej ntaus lej peb tuaj, kom lej peb tuaj. Nyob zoo rau koj Nyiaj Muaj Lus Teb, koj mus twg lawm ntu no tsis pom koj lawm os. Kom lej peb tuaj. Khi thib peb ntawm no yog nqe uas kim tshaj plaws thaum koj tas xim cai lwaj xam nplem. Ua li cas? Ib tug niam tsev uas muaj plaub tug me nyuam, muaj lub cuab yim uas yuav tau saib xyuas, muaj tus txiv, muaj cov me tub me nyuam yuav xa mus kawm ntaub kawm ntawv, yuav ntxiv yuav ntxhua rau lawv thiab. Ua li cas live xom tau txhua txhua hnub? Ua li cas ua tau clip video tau txhua txhua hnub? Vim li cas? Vim hais tias khaab nais nws teem teem na, nws tsis kham khees khaab nais na. Sab hauv nws muaj puv npo teem teem pais rau kev xaab lawm na. Tas xim cai xam nplem, tas xim cai lwaj online lawm na. Tas xim cai lwaj online, tas xim cai xam nplem, tas xim cai yog ib tug superstar. Txhua yam nws tsis qhov a. Ib hnub no a tsam ob peb daim clip video los muaj, live xom txhua txhua hnub, ib hnub no 1 xuab moos ham 2 xuab moos tau. Kev uas live xom tsis yog tias live xom tus peb ceb muag thiab na, tawm los live xom npem phub xoo pha las. Mus hais pa pa thiab, pa pa mus tos los, pa pa neb mus tos. Live xom npem tsis tha ma da thiab na, tsis yog hais tias lam tau lam kaum koob live xom npem dog dig es ceb ceb muag ntxhov ntxhov hauv na. Vim li cas? Vim hais tias sab hauv nws teem teem, nws muaj txhij txhua txhua yam khov xub oo pa kom uas yuav thau tawm los xaaj. Yog no kev nqis tes xaaj ntawm yus, nws thiaj li tsis muaj qhov a. Nws thiaj li tsis muaj qhov a. Nws yuav nqis tes ua yam uas lom zem muaj khuam xum. Txhua txhua zaus kuv tawm los live xom kuv tau los npeem pas kev paub kheb lab zoo zoo rau nej. Kuv lub xim zoo kuv muaj khuam xum. Kuv muaj khuam xum hais tias kuv tau los npeem pas kev paub muab lub tswv yim zoo rau nej, ua rau nej teem lub, ua rau pab tau nej, kuv zoo siab heev li. Maj maj mloog kawg li os. Hauv lub koj rub kuv, lub kuv rub koj los? Tsis nco qab lub twg lawm. Yog lub hoob kawm free no ces kuv twb qhia tag lawm, nej pais kawm tau yom. Ho yog lub tiag tiag kuv cov hoob kuv twb qhia tas lawm, kuv twb qhia tas lawm raws li cov uas nej them nyiaj kawm los sis li cas kuv twb qhia tag lawm, pais yob lam kawm tau yom. Ua ib tug niam tsev yuav cav kas li cas lub sij hawm? Thaum nej tawm tes sab hauv nws puv npo nyob sab hauv tag lawm na, nws tsis zoo nkaus li muaj lub khauj khaum xwb. Lub khauj khaum nws zoo li cas? Lub khauj khaum ces npem zoo nkaus ib lub niag plhaub xwb na. Yuav tua yam lub no rau nej saib. Zoo nkaus ib lub khauj khaum xwb na, sab hauv nws vaj plaus xwb, nws tsis muaj dab tsi na. Sab hauv nws vaj plaus xwb, sab hauv sab nraum no mas tov teem mas zoo tsis zoo mas ci ntsa iab xwb lauj. Kuv lub neej kuv txoj kev npau suav kev vam meej ib puas tsav yam ces kuv muab nws tiv tag nrho rau sab nraum no. Tab sis sab hauv nws vaj plaus xwb na. Nws khoob ntshuv li no, nws tsis muaj dab tsi nyob rau hauv na, dawb dawb li no xwb na, nws tsis muaj dab tsi nyob rau hauv. Nws muaj dab tsi nyob rau hauv? Hauv no ces yog kev uas txoj kev ntshai, txoj kev tsis muaj qhua maj cai, ua tsis tau, tsis keej, tsis muaj peev xwm, nws tsuas muaj qhov no nyob rau hauv xwb. Thaum muaj qhov no nyob rau hauv lawm ces thiaj li, thaum thau tawm los mus xaab ces thiaj li ua los ntawm txoj kev ntshai, thiaj li ua los ntawm txoj kev tsis muaj peev xwm, ua ntawm txoj kev uas tsis muaj tus nyiam, tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus quav ntsej, tsis muaj tus khe yus li ces yus tawm los nqis tes ua rau ntawm txoj kev uas yus tsis muaj xwb. Dab tsi nyob hauv no ces nws yeej thau tawm los tsho tau phum lab uas zoo ib yam li ntawd xwb. Hnub no hauv koj lub neej uas mus tau thiab tsis tau, tig los saib koj. Koj muaj txoj kev xav li cas đừng đụng yam zoo li ntawd los rau koj. Nyob zoo os Yeeb, kuv los lawm os. Ua li ntawd mas koj los lig txhua hmo xwb os, ib ntsis koj mam rov qab los mloog tom qab dua nawb Yeeb. Yam dab tsi uas nws muaj nyob rau hauv lub hlwb no nws yuav tawm los tsho phum lab zoo li ntawd. Yog yus muaj txoj kev xav mindset zoo li cas, yus kuj yuav tau yam uas zoo li ntawd los xwb. Kuv thiaj li hais rau peb tias peb txoj kev xav nws yog qhov tseem ceeb. Txoj kev xav raug lawm ces lub neej yuav hloov. Txoj kev xav raug lawm ces lub neej yuav hloov. Thaum uas kuv tas xim cai xam lej, kuv yuav paub los cam ves las. Thaum kuv tsis tau tas xim cai xam lej, kuv pom tau hais tias lub neej vub vais heev li. Me nyuam txhoj puab, yuav tau txhuam tsev, tu khaub ncaws, ua zaub ua mov noj, xa me nyuam mus kawm ntawv, me nyuam tsis mloog lus, me nyuam tawv ncauj, vub vais sab plaws lub neej. Tab sis thaum kuv paub los cam kas, kuv paub hais tias kuv yuav laiv xom lub sij hawm twg, lub sij hawm twg kuv yuav tso clip video tawm, lub sij hawm twg kuv yuav tas tom video. Txhua yam no kuv ua na, kuv tsis tau ntiav leej twg ua li, txiav duab txiav video, ib puas tsav yam kuv ua tag nrho xwb. Kuv ua tag nrho xwb tej no. Thaum koj ua ntau yam lawm koj yuav keej ntau yam thiab. Yog li ntawd no thaum yus paub los cam kas yus lub sij hawm, yus paub hais tias qhov twg yog qhov tseem ceeb tshaj plaws ua qhov ntawd, van phem qhov ntawd ua qhov ntawd ua ntej no. Taab paub maim hais tias yuav tsum tso clip video txhua txhua hnub. Yog ntawd no kuv yuav tsum ua clip video ib hnub no qhov tsawg yog ob daim los peb daim phwj tso luaj naj pes rau ob hnub los peb hnub ua ntej. Thaum yus paub van phem tas lawm, yus mam li los ua hais tias yog ntawm no laiv xom tau kuv yuav laiv xom hnub no thiab. Laiv xom, yog hais tias laiv xom tsis tau los post clip video pais. Tab sis yog tias kuv ua tej no tag lawm ne kuv tsis muaj sij hawm los tu vaj tu tsev lawm ne kuv ua cas? Yog li ntawd no, lub sij hawm twg yog lub sij hawm uas kuv cov luj xim thiab kuv cov neeg yuav caum kuv coob tshaj plaws na. Ces yog li ntawd no, lub sij hawm no kuv laiv xom, Kuv muab kuv cov hauj lwm ua thaum sawv ntxov tag nrho, thaum kuv sawv ntxov tsees los tu vaj tu tsev, xa me nyuam mus kawm ntawv tag los tu vaj tu tsev, ntxhua khaub ncaws, liv khaub ncaws, txhuam vaj txhuam tsev tag, ua mov noj tas mus tos me nyuam los xa me nyuam mus kawm ntawv. Npaj xab phob kuv tus kheej, yog kuv tseem ua xyoo tiav los kav liam tso ntawd tag kis kuv mam ua dua. Tu khaub ncaws xyoo tiav los tso ntawd tag kis kuv mam ua dua. Kuv paub hais tias yav tav su no kuv yuav ua kuv txoj hauj lwm lawm. Kuv npaj los teem nab teem tua zoo zoo nkauj npaj tos lub sij hawm yuav los live xwb. Nws paub vas phem zoo npaum li no rau nws na. Tos luag xam nplem los luag paub zoo npaum no, tab sis cov neeg xam nplem siab tshaj qhov no, lawv tseem muab lais la iam zoo tshaj qhov no lawm thiab na. Uas kuv twb tseem ua tsis tau thiab kuv tseem xyaum tas zog thiab na. Cov neeg uas lawv keej tshaj qhov no, lawv mus tau zoo tshaj qhov no, mus deb tshaj qhov no, luaj lab phav lab rau saud lawm na, lawv tseem muaj lais la iam ntau tshaj qhov no ntxiv thiab na. Tab sis kuv lub xwm tias kuv ua tes thi thiab zoo tshaj plaws qhov no. Rau cum no lub sij hawm no ua zoo tshaj plaws rau qhov no lawm. Txawm tias kuv ua tau thiab tsis tau los kuv tsis tu siab rau kuv tus kheej. Kuv hais rau kuv tus kheej tias kuv ua zoo tshaj plaws thiab tes thi tshaj plaws. Txog ntawm hnub sij hawm yuav hloov pauv mam hloov. Npaim, nyob zoo os khu oo, kuv zoo siab tiag tiag li os. Zauv tias zoo siab heev li. Thaum uas koj los cam kas koj lub sij hawm, koj lub sij hawm na, nej puas paub tias kuv them free ib qhov ntxiv rau nej nqe thib plaub, qhov thib plaub rau nej na, kom deb plaub tuaj. Qhov no them free rau nej nyob rau hauv no na. Tiag tiag yog qhia peb nqe tab sis nqe thib plaub them free rau nej. Xws li hais tias lub sij hawm uas koj tab tom tawm los xaab tua tuas, koj yuav tsum paub hais tias kev xaab tua tuas ntawm koj tseem ceeb npaum li cas. Koj yuav tsum paub hais tias dab tsi tseem ceeb thiab dab tsi tsis tseem ceeb. Paub yaj yaib lossis paub muab faib kom nws yog. Tsis yog hais tias dab tsi los tau dab tsi los ua, ua tag nrho thaum kawg koj lub hlwb no sib do sib xyaw pes ntxaws tas lawm ces koj cia li xiam hlwb tas na. Lub hlwb ua kua di tag lawm ces xiam hlwb tag lawm ces tsis paub tias ua tsi na. Nqe thib plaub tseem ceeb heev. Thaum koj paub hais tias kev xaab tua tuas saum lub online nws yog qhov tseem ceeb rau koj. Hnub no kuv xaab tua tuas tau xam nplem, hnub no yog kuv daas saum online, neeg paub kuv tau, neeg nco kuv tau saum online no lawm, kev uas yuav ua rau nyiaj rau kuv no yog ib qho zoo. Qhov no yog txhua leej txhua tus nej mus kawm qhov twg los lawv yeej hais ib yam nkaus. Kav tsij, kuv cav kas sij hawm tsis tau raws siab xav li os. Pais soj ntsuam koj lub neej tias qhov twg tseem ceeb, qhov twg tsis tseem ceeb, ua qhov ntawd ua ntej zog. Thaum uas nej paub hais tias kev xaab tua tuas nws xam nplem saum online no es nej yuav tau dab tsi? Nej yuav tau lub neej kev ywj pheej, ib xas las phaj. Nej yuav tau, nej yuav ua tau nyiaj los yam uas nej xav ua tau nyiaj, nej xav pha lim nyiaj luam nyiaj npaum li cas los nej luam tau tag nrho, vim thaum ntawd nej dhau mus ua lub cav luam nyiaj rau nej lawm. Zoo nkaus li cov qoob loo, lub sij hawm uas thaum koj cog rau hauv cov txiv hmab txiv ntoo, koj lub vaj txiv hmab txiv ntoo na, khu ba a cas ntawd hais tias muab lub sij hawm kev uas xaab tua peb lub xyoo, xaab tua npem tsis khuv xim koj lub zog hlo li, xaab tua tos npem ua kawg siab kawg ntsws peb lub xyoo. Dhau qhov ntawd pais, kem kiaum, sau qoob sau loo noj tag ib sim neej. Koj hais puas khub? Koj muab lub sij hawm peb lub xyoo focus rau kev xaab ntawm koj, xaab tua tos saum lub online no peb lub xyoo tes tes, npem taab cais ua na, taab cais ua txhua tsav txhua yam txhua hnub focus ua rau qhov ntawd, koj tseem khwv siv zog me ntsis los tsis ua cas. Tab sis koj yuav tsum paub hais tias peb lub xyoos no kuv xaab tua tos tes tes saum lub online no tes thi na. Dhau qhov ntawd pais, kuv kem kiaum, kuv sau qoob sau loo noj, tab sis nws kav kuv ib sim neej. Nej hais puas khub khaj thiab nej puas ua? Kuv ua na. Yog kuv no kuv ua na. Nqe lus no yog khu loob thiab a cas npa dim hais na. Nqe lus no yog khu loob thiab a cas npa dim nkawd hais na. Nej puas paub hais tias thaum uas koj dhau qhov ntawd thiab koj yog tus neeg ntawd lawm na, nyiaj nws yuav tsis yog npa nham rau koj lub neej txuas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Koj yuav yog nyiaj tus cauj nais uas koj xeem npaum li cas ces nyiaj yuav los npaum nkaus li ntawd. Et après, j'ai donné pour papa. Merci. Na, nej hais puas khub qha? Kuv lub paj no tsis nyob. Kuv zoo li koj ntag lauj, zoo li ntawd puas yog? Yog kawg os, yog yus yug, yog yus keej muaj suab npe, ces koj lub sij hawm yog nyiaj lawm xwb os. Ib yam li tam sim no cov dab tsi, cov dab tsi, cov lub qhab los lawv li cas na, cov khu los, ib yam tam sim no dab tsi, maiv lus. Kuv kawm them nyiaj twb tsis kim npaum li no ua. Maiv Zaub, kawm them nyiaj twb tsis kim npaum nkaus li qhov uas nej kawm free naj phem no na, nej hais puas tsim nyog nej kom tshe luas luas rau kuv thiab? Kawm them nyiaj twb tsis kim npaum li no na, puas tsim nyog nej kom tshe luas luas rau kuv thiab? Npuaj teg rau kuv tau thiab. Npuaj teg rau tus qhe ntawm no thiab. Vim li cas? Vim yog hais tias paub mais ntawm kuv, kuv xav kom peb cov me qhab online, kuv xav kom peb cov niam tsev hloov lub neej. Kuv dhau pais qhov nyiaj lawm. Kuv dhau pais qhov nyiaj lawm uas muab nyiaj saib hlob. Li kuv hais xa mawm rau kuv cov lub xim hais tias, kev uas kuv tawm los qhia nej hnub no, tawm los xaj tua tuas thiab npeem pas kev paub ntawm kuv hnub no, txoj kev paub uas hnub no yog txoj kev uas kuv kawm thiab xav xum los tau peb plaub lub xyoos no, haib free rau nej qhov no. Tab sis kuv paub hais tias hnub no yog hnub uas kuv tab tom cog lub noob rau hauv. Kuv tab tom cog lub noob uas zoo thiab tseeb rau hauv daim av no. Yog thaum koj lub noob ntawd yog lub noob uas qoos thiab lub noob vib xes, lub noob hwj huaj uas nws muaj txuj ci nyob rau hauv no, nej no hais tias thaum nws tawg paj txi txiv los nws yeej yuav zoo ib yam nkaus li ntawd. Kev uas hnub no kuv haib free free rau nej, kuv muaj paub mais ntawm kuv tus kheej. Li ntawd kuv thiaj li hais tas li rau nej hais tias kev uas nej cog lub noob li cas lawm nej yuav tau noj lub txiv zoo li ntawd. Nej cog lub noob dib nej kuj yuav tau noj dib, nej cog noob taub nej kuj yuav tau noj taub. Tsis muaj hnub uas cog dib yuav txi ua taub. Nyob rau xab mais no, txheej niam no, nej txhob xav hais tias txoj kev zoo, ua txoj kev zoo es tsis tau txoj kev zoo. Leej twg ua txoj kev zoo tus neeg yuav muaj yeej nyob rau txheej no. Nco qab ntsoov txoj kev zoo yuav tsum khaws cia thiab tuav kom ruaj. Kuv hais xa mawm lossis kuv tiv daus na rau kiag lub hnub qub pam mus rhais kiag rau hauv kuv lub hlwb hais tias dab tsi tseem yuav tshwm sim los kuv yuav ua txoj kev zoo mus. Hnub no kuv haib free rau nej, haib xum cim xum cai, kuv qhia naj phem, kuv qhia tes thij, qhia hauv course online kuv qhia tes thij. Kev uas nej yuav tawm los nqis tes xaj tua tuas, nws yog sab nraud xwb na, phais noj xwb. Tsis tas nej yuav mus kawm txog ob peb lab kaum tawm lab kev kam ua lag luam online xwb na. Mws mais na, mej qhab online mws mais tsis tas mus kawm txog lab lab, kawm kuv cov course online ob peb xees xwb na. Yog nej yog mws mais xwb na, tsis tas mus, txhob txawm maj mus them nyiaj kim kim na. Tab sis qhov uas nej yuav them kim yog loj phais nais, Qhov uas nej yuav tsum them kis thiab nqis peev ntau tshaj plaws yog loj phais nais. Vim li cas? Thaum uas nej twm hlub rau loj phais nais, nej yuav nqis tes ua, nej kawm me me xwb los qhov me me ntawd nws cia li ua rau nej paub ntau ntau na. Qhov uas nej yuav ntsia kom muaj nuj nqis thiab nej yuav nqis peev ntau tshaj plaws yog nqis peev rau kev kawm loj phais nais, kawm paub nej tus kheej, kawm paub nej tus kheej. Yog hnub no nej tsis paub nej tus kheej, nej tsis nkag siab nej tus kheej, nej cav kas tsis tau nej txoj kev xav, nej yuav raug lwm tus cav kas nej lub neej. Hais qhov tseeb, ka las tis nej tseem yuav mus kawm puas tsawg tus qhuav tus khu los ib yam nkaus. Tsuas yog kev kam nqis tes ua laib xom, tsuas paub thev nim ka laib xom, laib xom li cas hais lus li cas kom keej muaj pha las. Koj paub thev nim laib xom hais lus tas lawm, tab sis koj pha las tsis sawv na, koj yeej nqis tes ua tsis tau. Txoj kev kawm paub kuj tag dawb, tab sis txoj kev kawm uas kawm npem muaj pha las na, fais lus na, kawm tag li meej xav nqis tes ua na. Kuv paub tsis paub los kuv cia li taws nab koob cia li xav laib xom hais lus pais li. Nej hais puas muaj tseeb, nej hais puas yog li kuv hais? Kawm kom cov Hmoob, kawm cov Hmoob, kawm ntawm cov Hmoob os. Ua tsaug ntsib koj. Zoo siab tau paub koj yam nkaus thiab. Yam uas qhia dawb pub peb sawv daws yam khu oo tau yog yam peb lub siab na. Tsim nyog tiag tiag, tsim nyog tshaj plaws li no. Yog lawm os me, nyob zoo rau koj niam koos. Khu oo tau ob hnub no kuv khwv khwv li os, tsis khoom los koom koj li lawm. Ua li ntawd tsis ua cas, mam li los koom tom qab na, tsis lig. Nej hais puas yog? Txawm koj yuav mus kawm paub vib thi kas nqis tes ua npaum li cas los yog koj pha las sab hauv nws tsis sawv na, koj lub zog nws tsis sawv na, koj tsa tsis sawv na, es yuav ua tau cas lawm? Tsa tsis sawv na, lau qaib tsis qua na yuav cas? Lau qaib tsis qua na yuav sawv ua hauj lwm tau cas a? Muaj a loos npaum li cas los yog lau qaib tsis qua yuav tau hauj lwm li cas a? Txawm luag dhau. Nej kawm nrog kuv qee zaus kuj muaj pha las, qee zaus kuj xav luag thiab na. Tsheb lawm, ua tsaug ntau ntau niam koos, ua tsaug ntau ntau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Nej puas xav paub vib thi uas mindset, txoj kev xav li cas kom yog uas nws tsa tau koj lub zog sawv na? Xav li cas kom muaj pha las tsa tau koj lub zog sawv los nqis tes ua? Vim hais tias peb tib neeg no peb muaj khib nyiab ntau dhau hauv peb lub hlwb no lawm. Peb muaj khib nyiab ntau dhau hauv peb lub hlwb no lawm uas peb xav dab tsi los xav tsis tawm, dab tsi los ntshai tas li, ua dab tsi los yeej ua tsis yog, ua qhov twg los ua tsis thwj tas li. Ces peb lub neej thiaj li xa pem xa pam rau ub rau no, vau rau ub rau no, tsis tshav tseem, ua dab tsi tsis tshav tseem li. Twb hais tias kuv tav xim ncais, kuv twb tav xim ncais na, kuv twb txiav txim siab los kaum lwm no kuv lub neej twb tsis zoo a, kuv lub neej twb tsis hloov a. Tab sis tiag tiag lawm, vim yog hauv koj lub hlwb nws muaj khib nyiab ntau dhau, koj cav kas tsis tau. Thaum kawg koj thiaj raug nws muab koj cav kas kiag pais, koj thiaj raug nws muab koj saib xyuas kiag pais ces qaug zog nyob xob pus, qaug zog lawm nyob xob pus ua tsis tau. Nej puas xav paub vib thi kas uas cav kas thiab? Cav kas detox koj cov khib nyiab, koj cov pha las lus lus ntawd pais thiab. Vib tsha no nws kim heev na. Vib tsha no nws kim heev na. Yog nej yuav them nyiaj dab tsi, nej them vib tsha no ua ntej kuv neb nas thiab kuv ka las tis rau nej. Kev uas nws ua rau kuv tawm tos kuv loj hlob los txog cum no, vim yog vib tsha ntawm no, vim yog kuv paub yam ntawm no na. kuv paub thiab kuv nkag siab vib thi ntawm no, thaum kuv nkag siab vib thi no lawm, sab nraud nws qhuaj nqaij rau kuv, cam kas nqaij, yooj yim tshaj. Thaum koj cam kas rau koj lub loj phais nais koj sab hauv tas lawm na, nws clear tas lawm na, sab nraud koj yuav cam kas nqaij yuav yooj yim rau koj. Tab sis qhov uas koj cam kas tsis tau, koj txiav txim siab los kaum lwm los koj lub neej yeej tsis hloov, koj yeej tsis muaj nyiaj li na, yog los ntawm kev uas koj cam kas tsis tau koj tus kheej. Xav kawm paub hloov tswv yim tshiab no mus deb dua qub os. Leej twg puas xav paub thiab? Xav kawm heev li. Vib tsha ntawm no tsis tha ma da na, leej twg xav kawm? Yog hais tias nej xav kawm kuv mam li los qhia, kuv mam li los qhib hoob qhia rau peb, qhia txog vib thi kas uas cam kas koj cov pha las lub lub, ntxuav koj cov pha las tawm li cas, muab cov mindset, muab cov qhob mus tshiab tshiab li cas rau koj. Muab cov khoom qub qub khib khib nyiab ntawd ntxuav tawm, plos kees lub hlwb, plos kees xa moos tshiab tshiab, muab cov qhob mus tshiab tshiab rau koj. Thaum uas koj muaj lub mindset tshiab, txoj kev xav tshiab, koj ua dab tsi los yeej xam lej. Nej puas xav kawm thiab? Nej puas xav kawm thiab nej puas xav hais tias nws tsim nyog yuav kawm thiab? Tab sis ntawm kuv xav mas nws tsim nyog tshaj plaws, xav phob rau cov uas nej xav xaab tua tos saum online no na, nej xav xam lej saum online no na, xav muaj nyiaj lab tiag tiag na, xav kom muaj nyiaj sai nyiaj ceev na, nws yog khev lav kiag, nws yog khev lav ntawm kev xaab. Yog thaum uas koj lub hlwb no nws tseem xav cov kev xav qub qub na, uas lawv hais tias koj mus kawm txog kev ua xaab tua tos na puas yog? Koj mus kawm txog kev xaab tua tos, koj mus kawm txog kev ua lag luam online puas yog? Kev khwv nyiaj puas yog? Koj mus mloog tas xwb ces koj lub hlwb no koj twb qaug zog lawm. Koj twb lub xwm hais tias khuam xam nplem nws nyob deb heev ntawm koj lawm na. Koj twb lub xwm tias khuam xam nplem nws nyob nrug deb ntawm koj heev lawm. Ua yog yuav ua npaum li nej hais ko ntshe kuv ua tsis tau lawm. Kuv ua tsis tau ntshe pes pais tsis tau pob. Koj twb muaj qhov ntawd lawm na, kuv los ib yam nkaus. Kuv thiaj li paub hais tias ua ntej koj yuav mus kawm xaab tua tos, yog nej yuav kawm txog kev xaab tua tos, kev muag khoom online, kev hais lus nyob naj koob xwb na, pais kawm kuv cov course online. Pheej yig xwb, ib hoob no yog 4 xees, 5 xees, 7 xees xwb, tsis txog lab. Tsis txog lab koj kawm lawm, koj kawm tau lawm, qhia vib tha kim tshaj plaws, qhia txiav duab txiav video, qhia txhua yam kev xaab tua tos, qhia vib thi kas nqaij nqaij, kawm lawm khauj cai nqaij nqaij, coj pais nqis tes ua tau thas this. Tab sis vim li cas? Thaum koj kawm koj muaj pha las, tab sis dhau qhov ntawd koj coj pais nqis tes ua dhau ntawm kuv pais lawm, koj coj pais nqis tes ua ob tsam ua mus tej thaum xoom xais, tej thaum tias kuv ua puas yog, tej thaum kuv ua puas zoo, ua pais muaj tus neeg thuam koj ces koj qaug zog lawm, muaj tus neeg hais lus saib tsis taus koj ces koj tias xyov kuv ua puas zog thiab, xyov kuv mus puas tau, yog vim li cas? Koj muaj kev xav ntau dhau lawm, koj pais pais los los li qhov puag ta kuv hais ne. Vim koj tseem muaj khib nyiab ntau ntau nyob rau hauv, thiab koj tsis tau muaj qhov maj cais xaus rau koj tus kheej. Koj muaj khib nyiab ntau ntau, koj tsis muaj cov qhob mus tshiab tshiab los rau hauv koj lub hlwb, ces thaum koj ntsib dab tsi npaum thab thais dab tsi rau koj ces thaum ntawd koj yuav xoom xais ces koj xoom xais koj nres koj qaug zog lawm ntag, koj mus tsis tau lawm lauj. Na, qhov no yog thas lav, kheb lav, txoj kev lav uas yuav ua rau koj mus txog rau koj lub hom phiaj tau sai thiab ceev tshaj plaws. Leej twg yuav kawm los kawm. Neb nam hais tias yog koj xav xam nres saum online, lub hoob kawm no tsim nyog yuav tau kawm. Xav heev li os, vim kuv txoj kev xav qub xwb na. Nej puas paub qhov tseem ceeb vim li cas thiaj yuav tsum tau kawm hoob no thiab hoob no nej yuav tau dab tsi? Yog koj kawm paub txog kev muag khoom online, koj tsuas yog au tua loj ntawm koj, pab tau koj tus kheej, thiab tej zaum a tsam koj muaj nyiaj los yug rau koj tsev neeg. Tab sis txoj kev xav lossis lawv hu tias mindset na, kev xav na, koj au tua loj tau na, koj xam maj pab tau tag nrho koj tsev neeg, pab tau lwm leej lwm tus, koj muaj pha las zoo pha las npuam. Ib yam kuv xav tws xav tim rau kuv cov lub xim txhua leej txhua tus, rau nej txhua tus saum no yog, nej puas paub hais tias lub ntuj tam sim no nws tab tom hloov pauv? Nws yog ib yam uas peb yuav tsum tau twm lub thiab kuv yuav tsum maj maj los qhia rau nej li cas. Txoj kev xav no nws mus ua hauj lwm mas dwm dum tau sai thiab keev tshaj plaws. Yog koj tsis maj maj cav kas nws, nws yuav los cav kas koj. Lub loj online yog koj tsis paub kheb lav ntawm no koj yuav raug lwm tus los khuaj khu tshauj tshav tas ntawm koj pais. Tsim nyog uas nej yuav tsum tau paub ua ntej tshaj plaws thiab koj muaj yeej qhov no koj yuav muaj yeej tag nrho hauv koj lub neej. Thaum nej cav kas rau nej txoj kev xav no tau es nej muab tau tshuab qhoj mus uas tshiab tshiab rau na, nws yog vib tsha uas tsis yog ua nyiaj rau koj xwb, tab sis nws yog vib tsha uas nws yuav hloov koj lub neej. Koj xam nplem qhov no koj yuav xam nplem txhua txhua fab hauv koj lub neej. Koj paub yam no lawm koj yuav paub txhua txhua fab hauv koj lub neej. Li ib txhia niam tsev lawv los kawm rau kuv, lawv hais rau kuv tias, Khub Ooj, peb yog cov niam tsev muaj a nyub lawm lauj, es peb txoj kev xav no nws txawv cov uas hluas li nej na, es ntshe koj yuav tsum tau yej gaib me ntsis koj thiaj nkag siab na. Kuv tias, tej ko kuv tsis nyuaj, kuv paub cav kas. Kuv lub hlwb no nws paub yej gaib tas hais tias nej cov lus nej hais li cas es kuv yuav hais li cas thiaj dhos nej. Tus hluas hais lus ne kuv yuav hais li cas thiaj dhos cov hluas. Koj yuav paub hais lus, koj yuav cav tau tib neeg lub siab, koj yuav cav tau tib neeg cov lus, thiab koj yuav paub ab thib npais hais tias vim li cas thaum tus neeg no npau taws nws chim nws hais cov lus no es yog vim li cas, koj yuav cav tau tib neeg lub siab. Koj paub vib tsha no lawm koj xam maj coj mus txhim kho rau koj txoj kev hlub zoo tshaj qhov qub tuaj, yuav ua rau koj tus txiv nkag siab koj thiab koj nkag siab rau koj tus txiv. Vib tsha no tsis yog vib tsha khwv nyiaj tab sis vib tsha ua neej. Koj txais kuv es, koj txais kuv es koj los ua li ntawd na. Phib xem leej twg nyob hauv daim live xom los txog hnub no, yog nej xav kawm, kuv yuav qhib lub hoob kawm no thiab muab las khas phib xem tshwj xeeb rau cov nyob daim live xom hmo no, xom xom hmo no na, las khas phib xem na. Thiab koj yuav tsis yog leej twg tus qhev mus ntxiv lawm yav tom ntej. Koj yuav yog nais nws ntawm koj tus kheej, koj yuav yug tus cauj nais pem los khuaj khuv tshauj tshav tas ntawm koj. Koj yuav yog tus cauj nais uas yuav los khuaj khuv tshauj tshav tas koj txoj koob hmoov ntawm koj uas koj yuav tsis raug leej twg los muab koj tsuj ntxiv. Vib tsha no vib tsha uas npem qhoj pheej li. Nej yuav kawm dab tsi los kawm, tab sis kuv neb nam rau nej tias vib tsha no nej yuav tsum kawm ua ntej nyob rau yub xas mais no. Mas naj klua mas yub xas mais ne, lub ntiaj teb no txaus ntshai heev, yog koj tsis paub koj yuav raug lwm tus los npem nyiaj na. Ua li cas nyiaj kuv twb siv tsis tau muaj dab tsi tseem ceeb ua cas nyiaj tseem siv tag lawm na. Khaws nyiaj tsis nyob tes li vas. Vim yog hais tias lwm tus los khoo koj pob nyiaj hauv pais lawm, koj tsis yog tus khoo koj pob nyiaj na. Vim nej tsis paub vib tsha ntawm no na. Nyob zoo rau koj Ntxawm Lis, nyob zoo. Leej twg xav kawm thiab tsa tes tuaj kuv muab las khas phib xem rau tus ntawd. Leej twg xav kawm thiab tsa tes tuaj kuv muab las khas phib xem rau tus ntawd. Kuv xav kawm laij no na. Yog tiag tiag li os mej khu. Las khas ntawm qhov no las khas tes na, Las qhas tes ntawm no yog 5000 thiab 5090 npaj, kuv laij ua nyiaj npaj, 5090 npaj. Leej twg nyob rau hauv lub hoob no nej xav kawm, kuv yuav muab las qhas phib xej rau nej yog 1000 thiab 99 xwb na, 199 xwb na, 1099 npam xwb. Leej twg xav kawm loo tham pias hmo no kawm tus nqi, phob vib tshaj kev paub nws yuav nce nqi xa mawm, nws yuav nce nqi tag li. Leej twg xav kawm tus nqi yog 1099 xwb na, 1999 npaj. Kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsis tham ma das. Yog nej nyob Nplog teb mas laij ntaus nyiaj Nplog seb raug puas tsawg. Nej nyob rau Amelikas mam li laij seb raug nyiaj Amelikas puas tsawg. Yog yus nkag siab txoj kev ua neej ces yooj yim xwb. Yog lawm, vib tshaj no li kuv hais rau nej, nyob saum lub looj online, cov neeg uas los qhia muag khoom online xaab tua toon cov khu, qhuab khu muaj coob. Tab sis nej nrhiav tau tsis pes tsawg leej uas yog cov khu uas npem, nws ua los ntawm tsis vin yas na, npem phwj xav xaab tib neeg na. Tsis muaj pes tsawg leej no kuv kawm Maiv Ko ib leeg, Au Support tsib leeg, tus nqi no na, tsib leeg, tsib leeg ntawm tus nqi no daim live xom no no nej yuav tsum kawm hmo no, support hmo no na. Peb yuav nce tus nqi mus kom txog rau 5900 npam, 1099 xwb. Kuv hais rau nej tias khub qhaj nyiaj Nplog li cas, nyiaj Nplog mam laij seb nyiaj Nplog nce li cas. Vib tshaj ntawm no yog vib tshaj uas yuav hloov koj lub neej. Tej zaum kuv tsis hais dab tsi ntau. Nyob hauv hoob nej mam li mus kawm hais tias nej tau dab tsi nyob rau hauv. Khab tam kuv yuav qhia tsib hnub. Khab tam na, yog qhia lawm muaj pha las a tsam yuav phaj ntxiv rau nej. Tab sis qhov tsawg kawg nkaus yuav qhia tsib hnub tes tes rau nej. Yog qhia mus lawm nws mas na, nws muaj pha las a tsam yuav muaj bonus, muaj free them ntxiv rau nej. Txhob txawm maj ntseeg kuv. Tsoom kuam koj yuav nqis tes ua, koj 1999 npaj no xwb, koj yuav tsis pluag ib sim neej. Guarantee, nyiaj twb dhau ntawm koj txhais tes los puas tsawg phav, puas tsawg caum phav, puas tsawg xees, puas tsawg lab na, koj twb tsis tau pluag ne puas yog? Koj twb tsis tau tuag ne. Qhov no yog qhov nqe lus uas no nws yuav muaj, nws yuav hais tau hnyav zog na. Tab sis sim ib zaug koj thiaj paub. Kuv hais li ntawd rau kuv tus kheej npem, thaum uas kuv yuav mus kawm kuv yuav ua dab tsi los kuv yeej au a. Nyiaj kuv khwv tau na, nws pais lawm nws yuav los yog dab tsi uas yog hais tias kuv paub hais tias qhov no yog qhov uas mus kawm kev paub ntxiv kev paub rau kuv xwb, kuv txaus siab them pais. Nws yuav ua rau kuv paub zoo thiab tob tshaj kev ua neej. Kuv yuav paub cav kuv tus kheej no tau zoo tshaj qhov qub tuaj. Leej twg kawm khe naj cos xa tuaj tom Messenger tau hais tias daim laij no, ywm yas hais tias yog daim laij no thiaj yuav tau tus nqi no. Xab phob nej cov nyob xom xom no xwb no, khe naj cos kom qhov pom laib xom no na. Ib hnub tsawg moo os, qhia pes pos kas tim, khab tam yog 1 xuab moos. Tej zaum yog mas a tsam yog 1 xuab moos kheeb tab sis yeej qhia tsis tshaj 1 xuab moos, tsis tsawg tshaj 1 xuab moos. Qhia tsis tsawg tshaj 1 xuab moos. Nyiaj Nplog li cas sau ntawv rau kuv tom Messenger kuv mam li laij nyiaj Nplog rau nej tias raug li cas, hais tias nyiaj Thaib li cas lawm na yom. Kuv mam li laij nyiaj Nplog rau nej npem khauj khauj npem tus nyiaj, tus lej zoo nkauj tshaj plaws rau nej xwb na. Kuv mam laij tus lej kom zoo nkauj tshaj plaws nyiaj Nplog rau nej na. Ces tos kuv tsum laij tso, kuv pas tas khiav laij lej tso. Niam laus, kuv tsis muaj, dab tsi na, muaj npas xis, kuv tsis muaj npas xis os, koj tsis muaj npas xis los yog li cas os? Thov lawv pab ua rau koj yog koj tsis muaj npas xis na. Kuv muaj npas xis Nplog nej xam maj ua rau nyiaj Nplog los tau, ua nram npas xis Nplog los tau na yom. Nyiaj Thaib no ces yog nej nyob Thaib teb no ces cia kuv mam rov qab suav ib lwm seb nej yuav ua rau qhov twg na. Li kuv hais rau nej na, nej kawm ntawm Naj Phem no, nws twb kim npaum li no. Nej xav seb hais tias nej los kawm hauv course online es nws yuav npaum li cas ntxiv na. Nws muaj tej nqe tej nqe uas kuv qhia tsis tau saum no. Nws muaj tej nqe tej nqe uas kuv qhia tsis tau saum Naj Phem tau xa tha la nab no. Tiag tiag, tej nqe nws qhia tsis tau npem nws, lawv hu tias vib tsha nwm mas nus, nws pes vib tsha thib nwm mas nus uas tib neeg tha ma da nws qhauj theem tsis tau na. Yuav tsum yog tus neeg uas tas xim cai es tiag tiag los es nws thiaj li tsim nyog los lav vib tsha no pais na. Thaum nws kam them nyiaj los lawm na, nws yuav ntseeg pais npem, nws tsis muaj qhov ab, tsis muaj qhov xav dab tsi na. Tab sis yog kawm free xwb no ces a tsam yuav muaj qhov uas los tom toj nrog rau thiab. Kuv xav kawm thiab ua li ntawd no xis, nws a tsam yuav muaj qhov uas yuav los tau thiab. Yog li ntawd no qhia tsis tau saum Naj Phem no. Qee lo lus qhia tau qhia pais ntxim ntxim yuav hais tau saum no hais pais, tab sis nqe lo lus hais tsis tau tiag tiag. Nej yuav tsum tau los nqa nej qhov vib tsha hauv course online pais. Lawm, nej puas paub kuv xav txog qhov uas kuv lub tswv yim kuv yuav qhia nej xwb nws qhom lub maj lawm, pob qa kaw sawv heev li. Txhob phob tus neeg tas xim cai tiag tiag xwb. Txhob txiav txim siab qeeb tshaj no tus nqi nce na. Tus nqi dhau ntawm uas 1990 no lawm na, nws yuav nce pais 2090 na, 2090 npaj na. Tag lawm nws yuav nce ua 3000, 4000, 5000 na. Kheb naj co xa tuaj tom Messenger. Kuv xav txog qhov uas kuv lub tswv yim es yog kuv yuav muab nyob rau hauv lub qhov xwb na, kuv lub xwm to tias twm tej ib yam uas nej yuav tau hauv kuv qhia npeem pas free free saum no pais, ib yam uas nej yuav tau nyob rau hauv yog kuv yuav qhia txog vib tsha, qhia txog vib tsha uas cus pha la ngas, qhia txog vib tsha uas pais download qhov mus free free saum cas kas vas los sis. Vib tsha no yog vib tsha uas kim tshaj plaws uas cov neeg tha ma das nws tsis paub. Cov neeg nws yog vib tsha uas lawv hu tias vib tsha nwm mas nus. Cov lus hais, txoj kev xav, txoj kev ntseeg ntawd nws yog tag nrho cov neeg uas xes thim lawv paub, kheb lab ntawm ma has xes thim. A tos tseem yuav mus xav lub npe qhov tso, lub npe qhov hais tias kheb lab ntawm ma has xes thim los tau. Tos mus cuam lub npe qhov tso, mus download saum cas kas vas los sis tso. Ib yam uas nej yuav tau hauv lub course online yog vib tsha pais download qhov mus free free saum cas kas vas los sis. Saum cas kas vas nws muaj ma has xas, nws muaj thaab thij 100 cov yam uas nej tooj kas na, txhua yam uas nej tooj kas na, tab sis nej tsis paub siv xwb na, nej tsis paub mus download los siv xwb na. Zoo nkaus li hais tias, zoo nkaus li hauv YouTube na lawm nej puas paub? Hauv YouTube no nws muaj qhov mus thiab hauv Google na, hauv Google na muaj hais yooj yim tias Google na nws muaj qhov mus npem ntau tshaj plaws na. Nej xav tau dab tsi, nej xav khub ham xa kus ngws, xa kus ngws euro zoo li cas, nej tsis tau pom nyiaj Fab Kis dua zoo cas. Nyiaj Fab Kis lawv hu tias euro. Koj tsis paub hais tias nyiaj Fab Kis hu li cas ces nyiaj Fab Kis lawv hu tias euro. Koj tsis paub hais tias nyiaj dab tsi, Swiss na, nyiaj Swiss yog lawv hu tias, ua li cas thiab tsis paub hais. Yog koj xav paub hais tias Koj xav paub hais tias koj xav paub nyiaj Suav nyiaj Nyab Laj tsi ces koj yuav tsum paub hais tias lawv hom nyiaj hu li cas. Vib thim no nej yuav tsum tau paub nyob rau hauv lub hoob kawm. Thaum nej mus hauv Google na, thaum nej mus hauv Google nej yuav tsum paub tshub qhob mus uas kom yog nej thiaj li paub pais download kom thwj los. Thiab kuv yuav qhia txog vib thim uas xam cim na, peb lub cim taij xam nwg na, peb yog ib lawv hu tias cim xam nwg, cim taij xam nwg thiab cim cas ka vas na. Kuv yuav qhia peb txog peb lub mais ntawm no na, lawv hu tias mais kev xav, peb lub kev xav, cim xam nwg ua hauj lwm li cas, cim taij xam nwg ua hauj lwm li cas, cim nwam xam nwg ua hauj lwm li cas. Nej thiaj li paub pais download tshub qhob mus los kom yog li qhov uas nej tooj kas. Tus nqi uas 199 xwb nws qhoj thum pais lawm, pheej yig tshaj plaws. Thiaj li hais tias muab tshab phob tsib leeg nyob rau hauv daim laij xom no xwb. Nws yuav qhia txog kev uas nej lub hlwb ua hauj lwm li cas, nej lub xa moos khiav li cas, nej lub cim taij xam nwg yog dab tsi thiab ua hauj lwm li cas. Lub cim niam xam nwg yog lawv hu tias cim cas ka vas. Cim cas ka vas ne, nej yuav ua li cas, nej yuav muab qhob mus li cas rau nws, nej yuav xaam cas ka vas li cas kom cas ka vas muab yam uas nej tooj kas los rau nej. Txhua yam uas nej xav tau, nej tooj kas nyiaj, vaj tse, tsheb, kev hlub, kev noj qab nyob zoo ib puas tsav yam, nws muaj nyob saum lub loj cas ka vas saum no. Muaj txhua yam uas nej tooj kas, tsuas yog nej paub xaam kom nej lub cim taij xam nwg no ua hauj lwm thiab pais dwm dum li qhov uas nej tooj kas los rau nej xwb na. Nyob zoo rau koj Yeej Xaiv, Yeej Xaiv, Yeej Xaiv yog lawm na. Zoo heev. Kuv hais tias vib tsha no npam tus nqi xab phob hnub no xwb. Tiag tiag, leej twg yuav kawm los kawm, tsis kawm los tsis ua cas, vim kuv paub tau hais tias kev uas thaum kuv yuav qhib ib lub qhov uas kuv yuav los qhia na, nej paub tias yus siv pha lees ntau heev, siv pha lees ntau heev li kev uas yuav los qhia kev paub thiab. Nws siv lub sij hawm pais download qhob mus, nws siv lub sij hawm los van phem tias yuav qhia li cas, hnub ib hnub ob yuav qhia li cas, npaj yus kheej li cas li cas. Koj twb tias 1000 na, 1999 na. 1999 na, 1199 na, puas yog puas tau kuv hais ntawd na? Kuv lub hlwb yog li ntawd, tab sis kuv tsis paub kuv hais tawm los li cas. 1199 na, me koj niam. 1199. Tsis yog 100 puas yog ne? 199 mas, 19999 mas. Tsis yog 1100 thiab. Koj tseem ua rau kuv xiam hlwb lawm thiab os Maiv Xis. Ib thiab peb tug cuaj. Ib thiab peb tug lej cuaj. Ib thiab peb tug lej cuaj na, nyiaj npaj na. Pheej yig tshaj no tsis muaj, nej pais kawm cov course online li no. Khab tam nws yuav tsum nyob ntawm 3900 npas rau saud. Tab sis hnub pawm tua npam las khas early bird ntawm, hnub pawm tua rau tshwj xeeb cov neeg nyob ua ntawm no na. Tshwj xeeb rau cov neeg nyob ntawm no yog 1999 xwb na. Nej mus nrhiav kawm tsis tau qhov twg. Ka las nti nej pais kawm ntawm cov uas keej keej kawm uas vib tsha kom dees nws dum kom cas ka vas vib tsha pha las ngas li no me. Tsis muaj tus nqi no qhov twg, khab tam yuav tsum nyob ntawm 3900 rau saud na. Koj niam, pas tas kuv hais tias 199 tsis yog 199 na, 1999, 1999 npaj. Tam sim no 1000 nyiaj npaj no na, 1000 nyiaj npaj no nyob rau ntawm 500,000 los 500,000 tawm lawm as, puas tsawg? Yog nej leej twg kawm nyob rau Nplog teb, kuv muab las khas phib xes rau nej. Las khas yog 8 xees na, 8 xees thiab 80 phav kib. Tsam tias yuav muab 1999 no pais ntaus tej zaum ntshe twb yuav txog 1 lab lawm. Tab sis nej leej twg kawm phib xees nyob rau hmo no yog 8 xees thiab 80 phav kib xwb. Au li ntawd xwb, thaj tsam li ntawd xwb. 8 xees thiab 80 phav kib, lej yim lej cas kas vas, au li ntawd xwb. Leej twg kawm ces hais tuaj tom Messenger tau. Nyob rau Thaib teb ces yog 1000 thiab, 1000 thiab 999 npaj. Taag xav tim zoo zoo. Kuv ntseeg tau hais tias yam uas hnub no nws tsis yog ib qho laj npas uas nej yuav los ntsib kuv nyob rau hauv no, thiab kuv ntseeg tau hais tias kuv yuav qhia vib tsha txog thaum uas peb yuav ua dab tsi pem taag cim, taag cim nws tseem loj tshaj qhov nej taag pauj mais thiab na. Kuv tseem yuav qhia txog vib tsha, npem kuv luag vib tsha uas kuv kawm los tau ob peb lub xyoos no na, xa lum nyob rau hauv lub qhov no na. Qhia vib tsha uas thaum nej yuav ua dab tsi uas nej taag cim ua ntej, nej mam nqis tes ua. Li ntawd xwb, tsis hais ntau, khoom zoo tsis a thib npais ntau, nkag siab tau thiab nkag siab tob lawm, yog li ntawd xwb. Na, peb los tau twb yuav tau 2 xuab moos no lawm thiab na. Nej puas hnov tau tias thaum peb kawm txog vib tsha pha la ngas, nej tsis mus qhov twg li lawm na? Nej puas nyiam kawm thiab? Kuv lub xwm tias nej nyiam thiab puas yog? Kuv los ib yam nkaus, thaum kuv mus kawm txog vib tsha pha la ngas li no mas kuv hnov tau tias 1 xuab moos mas nws nkaus ib ntsais muag kiag xwb na. Vim li cas? Vim hais tias thaum uas nej kawm txog vib tsha uas nej tus kheej nyiam nws yog nej na. Nej hnov tias lub sij hawm nws sai sai heev na, cia li ib ntsais muag xwb ua li cas txawm siv 1 xuab moos lawm. Tab sis nej mus kawm txog es how to, mus kawm txog kev ua, tav tom duab video, kev ua live show nqe ib nqe ob nqe peb no mas tsaug zog tshaj plaws li. Tam sim no ntshe nej twb ua qaj pes tas lawm na. Tam sim no ntshe nej twb ua qaj pes tas lawm na puas yog? Kuv los ib yam nkaus thiab na. Yog ntawd kuv thiaj hais rau nej tias vib tsha uas kim tshaj plaws uas nej yuav them nyiaj na, uas nej yuav tsis tib tus nqi hlo li yog vib tsha pha la ngas. Vib tsha pha la ngas, nej kawm tau los nej tau pha la ngas zoo nkaus li kev uas nej tshav npem na. Nej tshav npem nej puas paub hais tias, hais txog qhov no mas nws yuav kim heev lawm thiab yuav qhia tsis tau qhov no lawm vim hais tias nws yog vib tsha uas nws mas nws tib neeg yuav ntseeg lawm. Peb mam mus kawm qhov vib tsha tshav npem tshav pha la li cas me. Qhia tsis tau na phem, qhia tsis tau. Tiag tiag, vim hais tias tsis yog tsis xav qhia, tab sis dab tsi yog nws pem nws kawm khuam khaj mais uas tus neeg ntawd lees txais tsis tau uas nws tsis tau pawm lav txais na, ces yuav ua rau nws tsis zoo rau lawm. Yog ntawd no qhia xab phob tus neeg uas nws pawm lav npem tas xis ntsais tiag tiag, uas nws thiaj tau txais vib tsha ntawm nws pais thiab vib tsha ntawd thiaj li pais tom yoj rau nws thiaj li pab txhawb rau nws tau thiaj li pab rau nws na. Tsis yog li ntawd, tsis yog tsis xav qhia tab sis hlub nej txhua tus, hlub nej txhua tus ib yam xav qhia kom xav kom txhua leej txhua tus no tau kawm tag nrho li na. Tab sis yuav tsum yog nej yog lees txais npem. Tam sim no Cas Kas Vas muab lub pum rau nej na, Cas Kas Vas muab ib, npem nws muaj ib qho toob kas rau nej taum na yom, nej yuav tsum tau taum pais nej thiaj laib na, yoom lav na, ywm yas na, ywm yas yoom lav na. Yog nej tsis ywm yas yoom lav ces nej tsis tau na. Tam sim no Cas Kas Vas muab los rau nej lawm na. Yeeb, ib ntsis kuv mam laij seb nyiaj Nyab Laj raug li cas rau koj nawb Yeeb. Oj, nej puas paub, hnub no kuv los muaj ib qho xov xwm zoo rau nej thiab. Hnub no kuv xav muaj ib qho xov xwm zoo ua ntej peb yuav sib ncaim nyob rau daim live xom no thiab leej twg puas xav tau, xav tau no tsa tes tuaj, tsa tes tuaj los luag hauv no kuv yuav los muab ib qho npem tshem ib qho pas xaum kas ntawm kuv tus kheej hais tias siv vib tsha kom lees nrws nrum no muaj zoo npaum li cas thiab tau dab tsi na. Kuv yuav muab qhov no xu thaib rau daim live xom no es peb yuav sib ncaim hmo no pais. Tsa tes tuaj lawm na. Yeej, Tswb, Muaj Hmoo, koj, Maiv Koj tus neeg zoo nkauj na. Nej paub, vib tsha no nws qhuab phees lawm yom. Nej puas pom tias lub no yog dab tsi? Lub no yog iPhone 14. iPhone 14, tsis yog xav los, tsis yog xav los li cas, uam na, uam no yog hais lus Hmoob li cas ne? Tsis yog xav los hais rau nej hais tias kuv muaj iPhone 14 na, tab sis kuv tab tom qhia vib tsha uas kim tshaj plaws rau nej. Kuv yog ib tug mej qhab online, kuv yog ib tug khu. Yav tag los kuv tsis muaj lub xav tias kuv yuav yuav xov tooj iPhone vim tias nws kov txawv, kov nyuaj nyuaj, kuv xav tias kuv tsis tooj kas. Ua ib tes fab npaj tab twg no, koj muab twg na? Ua, attends, 5 minutes, 2 minutes que je finis ça, d'accord? Oui, d'accord. Kuv thiab os, mais ua li ntawd kiag os, nej puas paub? Vib tsha kom lees nrws nrum nws muaj zog npaum li cas. Yav tag los kuv, ib yam li hais tias thaum uas koj lub zog tsis tau duav na, yog koj pha lees tsis tau txaus yuav los klop kloos na, yuav los tuav na, tuav tswj na, tuav tswj lub no na, vim yus lub xwm tau tias nws kim dhau lawm. Ib lub no nej hais puas tsawg? Ib lub no nyiaj kib no ntshe 20 tawm lab na, 20 tawm lab kib na, yog 1400 yus los nyiaj Fab Kis. Tab sis mas thaum kuv pom hais tias lawv ua clip video lub no zoo nkauj, kuv tooj kas xav tau lub no los ua clip video qhia kuv cov lub xim, ua clip video tso hauv nab phem. Tab sis 1400 diam na kuv xav tau, kuv khe tab tsim xaam cas kaus vas. Kuv xav tau lub xov tooj iPhone 14 Pro los ua online, tsis yog los ua si na, coj los khwv nyiaj saum online no na, coj los ua online na. Yog hais tias coj los saib xwb, saib cov tha ma das xwb, tab sis yuav coj los khwv nyiaj na, coj los xaaj lais daij na, kim npaum li cas los nws tsis tau khe txog, khe hais tias xav tau vib thi xaam cas kaus vas. Sut thaib tau lub xov tooj los tiag tiag. Kuv tus txiv yuav rau kuv rau hnub uas wb sib yuav tau 10 lub xyoo. Lub hli no yog lub hli uas wb sib yuav tau 10 lub xyoo txwm nkaus. Nws coj kuv pais noj ib pluag mov qab qab thiab yuav lub xov tooj no ua khoom plig rau kuv thiab. Fais attention. Nej puas paub tias txhua tsav txhua yam ntawd yog los ntawm qhab nais sab hauv lub zog nruab nrog hauv no, nws muaj puv nkaus thiab tw tes npem. Li cas los kuv yeej tau, li cas los kuv yeej muaj tau, kuv yeej yuav tsum tau xwb. Thaum kawg yus tau los yog yus li. Tsis yog ib qho uas xav coj los hais rau nej es kom qhuas rau nej hais tias kom kuv muaj lub xov tooj no xwb na, tab sis coj los qhia kev paub rau nej hais tias lub xov tooj no ua ntej yuav tau los es yus ua li cas yus thiaj tau lub xov tooj no los. Thiab lub xov tooj no yuav coj pais khwv nyiaj rau yus kom tau ntau tshaj qhov yus yuav los. Qhov no yog lub hlwb ntawm cov neeg xam nplem, lub hlwb ntawm cov neeg nplua nuj lub hlwb. Qhia kim dhau los tiav li no lawm xwb daim laij no na. Tiav li no lawm xwb os, nej leej twg xav kawm, Nej leej twg xav kawm lub hoob no no ces kav tsij maj maj na, yuav qhia nyob rau lub 7 hli ntuj no na. Kuv mam li cav hnub los rau nej tias kawm hnub twg hnub twg li cas. Qhia xya hnub, tsis yog xya hnub, qhia tsib hnub tes tes. Tsam hais tias yuav muaj qhov lub hoob, tsis yog lub hoob thiab, tsam yuav muaj hnub them rau nej ntxiv. Nej kawm nrog kuv lawm nej yuav tsum tau ntau tshaj qhov nej them nyiaj los kas las tis. Nej paub tias kuv cov lub xim lawv them ib hoob los xwb, kuv them ob hoob, ib hoob ob hoob. Qhov tsawg kawg them ib hoob, yuav ib hoob them ib hoob, tej thaum ib hoob them ob hoob peb hoob rau lawv thiab. Nrog koj zoo siab thiab ua tsaug na xis. Koj 190 npaj no xwb na, koj xam maj paub kheb lav ntawm cas kuas. Yog li kuv lub pheej pheej yig xwb es siv puas tau os me hlub? Tau kawg los mas, lub no twb yog lub uas, lub no yog 200 tawm xwb na, lub kuv laib xom no no na, twb laib xom tau zoo nkauj npaum no na, ua cas thiaj tsis tau lawm? Kuv twb hais tias kav tsij teeb pauj mais kom loj loj, ua qhov me me, tab sis lub siab loj no ne. Nej nco nqe lus no ces nqe lus no tseem ceeb thiab muaj nqis tshaj plaws. Lawv hu tias teeb pauj mais yais, thaj xeev lek lek, duaj huam cai thij yeej yais. Nej puas nkag siab nqe lus no? Teeb hom phiaj kom loj loj, ua qhov me me hauv lub siab loj na. Kuv lub siab loj thiab ruaj khov ruaj nrees rau qhov no lawm na, tsis muaj dab tsi uas yog npa nham. Hnub no koj tsis muaj xov tooj iPhone 14 no, tsis yog npa nham rau koj, tsis yog teeb meem rau koj na. Kuv twb siv xov tooj tha ma das no los tau plaub lub xyoos no, xaj tos tos nas twb ua tau na. Tab sis los txog rau cum no lawm, los txog rau cum no lawm kuv phob, kuv tus kheej phob thib qha yaim na, kuv tus kheej phob thiaj yuav pais deb thiab ua kom tau phum lav ntau tshaj qhov no ntxiv, kuv thiaj teeb pauj mais. Teeb pauj mais txhua txhua xyoo txhua txhua hli li na, hais tias xav ua dab tsi kom zoo tshaj, ua dab tsi kom nws haib tshaj, phav thaj nas yus tus kheej li cas kom zoo tshaj, yus yuav teem tuas li cas kom tau haib tshaj, yuav hnav khaub ncaws li cas kom ntsia tau zoo. Qhov no yog kev kam uas yus maj mam phav thaj nas yus tus kheej. Hnub no nej twb tsis tau keej li kuv, nej twb ua tsis tau tau li kuv no, nej tseem siv mus yuav lub kim kim no los ua, es nej mam ua tau no es thaum twg nej mam ua tau lawm? Tej no tsis yog npa nham, kuv hais rau nej tsis yog teeb meem hlo li. Koj tseem muaj lub xov tooj ib ob lab xwb los yog hais tias koj xam maj ua tau li koj yuav ua tau ces ua pais li. Thaum koj nyuam qhuav ua tshiab tshiab, yog vib thi kas uas koj yuav xyaum koj tus kheej. Vib thi kas uas koj yuav xyaum koj tus kheej. Thaum koj xyaum koj tus kheej, koj paub koj tus kheej, koj cav tau koj tus kheej lawm, koj phob ib lam dam lawm, koj mam li phav thaj nas, yuav lub kom ib nyuag kim zog los tau, yuav lub kom ib nyuag zoo zog los tau. Yuav tsum yog koj phob na, txhob pais khiab, txhob pais xav ntau rau qhov hais tias hnub no koj tsis muaj, xyuas yam uas koj muaj, saib yam uas koj muaj ntawd coj los xaab kom tau tso. Yam uas hnub no koj muaj ntawd koj twb xaab tsis tau, koj twb tsis siv kom nws khub qhaj na. Yam uas hnub no yog koj tsis muaj thiab es koj yuav ua li cas siv tau thiab na kom nws khub qhaj rau koj thiab na. Kuv hais ncaj qha rau nej txhua leej txhua tus los ntawm txoj kev uas hlub nej txhua leej txhua tus thiab hais qhov tseeb. Es leej twg a tsam yuav nyiam cov lus hais los nyiam pais lawm, leej twg tsis nyiam thiab hlub kuv pais lawm. Ho yog leej twg tsis nyiam no ces a tsam ntxub kuv pais lawm vim tias kuv muab hais tseeb dhau lawm, tab sis kuv thov hais qhov tseeb. Kuv thov hais qhov tseeb, kuv tsis hais lo lus npem. Koj yuav tsum muaj lub no mas koj thiaj ua tau na, koj tsis muaj lub iPhone 14 no ces koj yuav ua tsis tau lo lus online vim koj thaij tau video tsis zoo li kuv na. Es yuav tsis muaj neeg saib koj, yuav tsis muaj neeg caum koj na. Nws a tsam yuav muaj cov neeg hais li ntawd. Tab sis xam nplas ntawm kuv, kuv lub xwm tau tias nws tsis cas pees. Nws cas pees los mas, tab sis mas koj ntsuas koj lub zog duav li cas koj ua li ntawd pais ua ntej tso mas. Hnub no koj Twb tsis tau muaj zog txaus es koj mus nqa 100 kis lus txhuv ces koj lub duav kawg lov xwb na. Nyob zoo rau koj me Yaj. Tsoom no koj los koom kuv tom no thiab os. Txhob xom maj pais nqa khoom hnyav hnyav uas koj lub zog tsis tau duav, koj tsis tau fwm koj cov kaab no kom txaus kom koj muaj zog txaus na. Nej nyob nyob hauv tsev no nej tsis tau ua dab tsi, nej tsis tau ua dab tsi li na, nyob nyob nej cia li pais ib kawg nra. Nej paub tias peb cov uas tuaj nyob teb chaws no na, peb nyob nyob peb xwv xwv peb nej txha no muag muag lawm. Peb lam mus ev ib nra hnyav hnyav li thaum ub me, peb duav lov lawm, sav duav lawm. Tab sis nej cov uas nej twb niaj hnub ev nra na, nej twb xyaum xyaum nej lub duav twb khov lawm na, nej cov leeg twb ua hauj lwm nej lub duav twb khov lawm na. Nej mus ev nra, nej mus ev nra los nej duav tsis lov na. Tab sis peb cov tuaj nyob teb chaws no tau 10 lub xyoo no lawm, 10 lub xyoo no lawm, nyob nyob hnub no cia li sawv mus ev ib kawm nra ntsia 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 saud, duav lov thas this. Yog lawm os, ua tsaug ntau ntau na. Nkag siab lawm los? Nej puas tau nkag siab thiab? Nkag siab lawm no sau tias nkag siab tuaj peb yuav mus pw os, kuv tso nej pais pw lawm, kuv yuav mus ua hmo noj. Kuv yuav mus npaj ua hmo noj. Leej twg nkag siab sau nkag siab tuaj na. Thov kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo pw zoo nyob rau hmo no na. Tau txais txoj koob hmoov zoo zoo, pha las zoo zoo los ntawm Cas Kas Vas thiab fam Cas Kas Vas qhib txoj kev coj rau nej, nej ua lag luam kom muaj hmoo tau raws li nej lub siab xav txhua leej txhua tus. Ces hmo no peb sib ntsib li no yom, Maiv Kos tias nkag siab lawm os na. Zoo heev li. Nco qab ntsoov na, nej xav kawm hoob ntawd no ces sau ntawv rau kuv tom Messenger na. Sib ntsib dua, Tswb, Maiv Tswb.